C'est dimanche et comme tous les dimanches soirs, c'est le direct live qui démarre avec Dany. Coucou les girls, c'est Dany 974. Ça va, Nana ? Bonsoir. Bonsoir, ou lé bien ? Té non, fatigé zordi. Ah bon, poukoi lé fatigé ? Sé pou sa, mi éséy reprann ribrik kan mèm. Non, mé mi voi sa, mi voi ou éséy imit amoin. Bah oui, forséman. Non, mé de tout fason, touzour ou va éséyé, zamé ou va égalé, bien sir. Oui, sa sé dikton préféré, sa, hein ? Voilà, sé sa. Bon, voilà, ou lé bien. Ou la di amoin lé fatigé, mé... Fatigé, in ti pé fatigé, ouais. Ah, dakor, ou la fé la fèt se week-end ? Non, un week-end assez mouvementé, on va dire. Ben, ma u pa mal de prestations, donc du coup, Oui, sé sa la vi d'artis. Voilà, c'est ça. Voilà. Donc, pas facile. Mais c'était bien, hein. Hier, on a eu un petit live à la fête Cannes, à la Rivière du Mât, donc c'était très, très bien. D'accord. Bon, voilà, c'est la minute de Nana animatrice, hein, quand même. Ben oui. À retrouver sur Boubouk également, hein, sur, Voilà, c'est ça. Si zot i vé, zot i pé suiv amoin sur Facebook. Voilà. Ben, bonsoir à tous les auditeurs et les auditrices qui écoutent anou quand même, hein, de Kréol FM. Et ce soir, nou lé en direct de l'hôtel Archipel. À ce qui paraît, ouais. Avec Avec David. Ah, i démar, la, lé bon, la, lé bon, la. Ziska 22 heures, sé konmsa, sé bon. Oui, parske nou la trè bien antandu David week-end dernié. Koman sa ? Ou antann pa ? Non, je t'entends pas dans mon casque. Koman sa, ou antann pa ? Ah, je m'entends pas non plus. Hein ? C'est bizarre quand même, hein ? Oh là là. Là. Ah, ça va mieux, ça va mieux. Ça va pas, patron, hein, ça va plus, là. Oh là là, là, quand je dis David, tu coupes. Non, ma pa koupé, sé ou la bouz le kab, sé pa moin. Sérieux. Bon, lémision i démar bien, konm i fo, hein, kan mèm. On a tellement parlé de lui la semaine dernière, hein, sérieux, hein. Oui, sérieux. La di mèm. Son zorèy la di siflé, la. Ouais, ouais, la di, la mèm mèt su Facebook, nou okip ali. Nou okip ali ? Ah ouais. Ben non, jamais, jamais. Nou okip an bien. Oui, nou okip an bien, forséman. Nou parl mèm de son profil Boubouk, tout. Ah bon ? Ouais, kan la di, ma rougi comme la pomme sur le profil Facebook de David. Ah, d'accord. Oui, oui, mé oui, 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 mi rapèl, oui, tout à fait. Voilà. Voilà. Donc, nou lé kontan retrouv ali aswar. Voilà, ben, il faut dire aussi que ce soir, nou néna in défi kan mèm, parske nou dé David, nou la bien diskité. É konm sé ou la sirèn de lémision Tropical Night Live Tour, justement, konm ce soir, la piscine n'est pas dévidée, hein, parske David lavé di amoin, la piscine est dévidée, mais non, donc ce soir, justement, nou va fé lémision dan lo, moin la prépar le HF, la. Ah, sé bien, té, ben, mi néna la shans. An plis, ou lé abiyé pou. Oui, non, ma mèt amoin dan lé sirkonstans de l'interview. Ah, ma di talèr. Kisa nou resoi ce soir, justement ? Ben, group Maloya. Oui, koman i apèl ? Mamas B. Ah, Mamas B, la. Ah, kèlkin mi koné pa ? Ah non, mé atann. Non, ben, atann. Non, mi suiv, moin, défoi. Èske ou pé shant in ti refrin ? Ah non, non, la, ma voi lé pi, lé pa... Bon. Ma tro shanté se week-end, la, i shant pi, la, lé o repo, la. Bon, ben, lé bon, i prétan banna larivé, alor, Mamas B larivé. Ouais, à ce qui paraît, ouais, ma vi in lot bonom arivé la, ma pa konpri, mi di, kisa i lé sa, hein ? Ouais. Ah, ben, sé banna, sa. In lot bonom, oubli pa. Navé in ti madam dedan osi. Ah, dakor. In zanti ti madam dedan osi. In zanti. Oui, oui, ben oui, ben, té, ben, lé zanti mèm. Ah bon, mi koné pa, moin. Ah ben non, ben, à ce qui paraît, lé zanti. Non, mé konm mi voi, mi voi lé zanti, la. Ah, dakor. Ben, talèr, na oir. Ben, na oir talèr, na oir. Mais en tout cas, ça sera un plaisir. Donc, du coup, ma mèt amoin an, je sais pas, an afrikèn, yab an mod afrikèn. Yab an mod afrikèn. Ben oui, maloya, té, ben, sa nout mizik, sa. Ah, bon, ben, talèr, va kraz in maloya, alor. Oui, ben, koi ki mi gingn pa dans maloya, koi. Ben, kèl pa mi mèt su Facebook, d'ailleurs. É oubli pa, ma mèt o monn in kaf, hein. Ah, donc lé in pé an moin, vu ke ma port 9 moi in kaf. Donc, Non, la port 9 moi in kaf. Bah oui, forcément, sa i ravaz bokou, hein. Apré 9 moi pasé. Oui, 9 moi pasé. Bon, allez, sérieusement, bon, mi rapèl kan mèm lé divèr frékans de la radio Kréol FM ce soir. Zot i pé ékout anou dan l'Est, 94.2, dan le Nord, 101.5, dan l'Ouest, 103.7, dan le Sud-Ouest, 107.9, et dans le Sud Sauvage, 104.5. Zot i pé ékout également donc sur le www.tropicalnight.re. É nou salu kan mèm, oui, le boss, hein. Ah, voilà. Mi di sa mèm, le vrai boss. Oui, Thierry. Thierry, voilà, hein, nou, oui, voilà. Nou fé in koukou, nou fé in koukou kan mèm. Tous les dimanches. Voilà, et bientôt i vièyi, hein, kan mèm, hein, le 27 octobre, hein, son anniversaire. Oui, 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 mi lé invité, à ce qui paraît aussi. Oui, avec une, Ouais, ouais. Ouais, ouais, ma reçu mon texto d'invitation. Voilà, justement. Ma di oui, pou l'anniversaire du boss, mi vien. D'accord. Bon, ben, lé bon, hein. Pas de problème. Pas de problème. Bon, du kou, mi anons azot osi se soir ke néna dé jeu osi avan de démar la rubrik Tropical Girl. Ah oui, ben oui. Donk, si zot i vé gingn dé nuit pou dé pèrsone a lotèl Archipel, ousa nou lé aktièlman, donk i fo anvoy le mo Archipel par SMS au 80 90. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. Voilà, nana, ézit pa a zoué, hein, donk, Archipel par SMS au 80 90, hein. La, i fo mi zoué ? Bah oui, David lavé di amoin fo zoué, donk, Ah, non. Ou rapèl pi le komantèr la u su Facebook ? Oui, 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 la di amoin pou gagné, i fo mi zoué. Voilà. Mi èm pa tro, moin. Bon, bah, lé bon, alor, pétèt nou na dot kado a propozé dan in instan. Ah oui, pétèt, éfèktivman. Pétèt, mé pa sir. De bo kado. Non, pa sir. Poukoi lé pa sir ? Se soir, nou néna ke dé pétèt. Poukoi dé pétèt ? Ke dé, à ce qui paraît. Ouais. Ça sera la soirée des dictons créoles et tout ce qui s'ensuit là. Lé pétèt, lé à ce qui paraît. Ben, pétèt ke Mama SB poura donn anou, ouais, zot bann ti dikton, koné pa, non ? I shant tradision, zot na intéré konèt bann ti mo tradisionèl. Ah. Ah, sa sera zot défi aswar. Bon, ben, lé bon, la. De tout fason, banna, i sa bien, koman dir sa, sa bien intéraktif. Oui, ah ben, toujour, toujour, toujour. Sirtou, sa, nou na lèr d'èt dé pèrsone trè sinpa, donk, nou va bien rir talèr. Sirtou avèk David, hein, ke lé trè, oui, David, toultan i parl de li, hein. Oui, té bizar. Fodra renom le nom de lémision. Ouais, voilà. Koman, le David Night Show. Ah oui, parske si nana dé jan i ékout anou dopi dé, troi semèn, i di, mé lé pa posib, té. Mi antann parl ke de David. Ouais. É zistoman, kom zot i antann parl ke de David, aswar li sa koz in ti kou dedan le mikro, té, parske zot i antann parl, zot i koné déza plin de shoz ke mi répétra pa ankor aswar. Mé li va koz, voilà, parske sé li va prézant, ben, le group. Bah, le group, Mama SB. Parske à ce qui paraît. Oui. Poukoi néna toujour à ce qui paraît ? Non, mé aswar, moin, mi itiliz mo la. Ah, dakor, bon. À ce qui paraît, ben, li koné trè bien le group. Ah. Ben, à ce qui paraît, mi sé pa, moin, i may, may in pé ke banna. Ah, i may, i may karéman, alor. Ben, i may, may. Ben, mi sé pa, moin. Ah, dakor. Voilà. Bon, ben, lé bon, alor, nou balans out rubrik, ok ? É nou revien zis apré ta rubrik. Ok, lé bon. Y a pas de souci. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Coucou les girls, mi èspèr ke zot lé an form zordi, kom dabitid. É ben, moin, mi té fatigé, mé vizibleman, a shak foi mi komans la rubrik, ben, la form i revien. Parske mi pans ke sé le fé d'èt avèk zot, de donn azot lé zastis, lé konsèy, lé zinformasion, bien sir. Une nana d'enfer aux commandes, hein, kom di le jingle. In ti rapèl pou lé pèrsone ki ékout anou, donk zot i pé ékout anou a la radio, sur le www.tropicalnight.re, donc sur le web, et éventuellement suivre l'émission et, on va dire, les informations, et cetera, sur Nana Animatrice Tropical Girl, donc la page Facebook. Et c'est une page aussi, ben, i pèrmèt azot de gagner des cadeaux. Parce que c'est vrai que nou néna des partenaires quand même de choix ki donn azot de beaux cadeaux. Donc, nou va komans par l'entreprise Diali. Donc, entreprise service à la personne. Si zot la anvi de gagn in forfé 6 mois jardinage, bricolage ou in forfé 6 mois entretien, ménage, repassage, il faut envoyer le mot service, SERVICE, au 80 90 par SMS. Si zot i préfèr fé zot in ti relooking coiffure, c'est avec Floria. Pour cela, envoyez le mot Floria, FLORIA, au 80 90 par SMS pour gagner soit un forfait relooking coiffure d'une valeur de 100 euros ou un forfait quatre shampoings, soins et brushing. Apré, ben, si zot i préfèr plito détann azot é gagn dé nuit pou dé pèrsone, sé avèk le Lodge d'Eden. Pour cela, il faut envoyer le mot tropique, TROPIC, au 80 90 par SMS pour gagner des nuits pour deux personnes avec petit déjeuner, cocktail de bienvenue et accès au jacuzzi. Apparemment, demoun i èm bien parske nou la u kan mèm dé gagnan pa mal sur ce jeu-là. Donc, lé apprécié, on va dire. Donc, n'hésite pas à tenter votre chance aussi. Enfin, le dernier partenaire, c'est Jardin Spa. Donc, si zot la anvi de gagn soit un massage relaxant aux huiles essentielles ou un escale spa incluant 15 minutes de sauna, 25 minutes de jacuzzi et l'accès à la piscine, envoyez le mot spa, SPA, au 80 90 par SMS. Dani. Kosa la fé ? Ou suiv pa ou la, aswar, in ? Si, mi suiv, si, si, si. Ah non, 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 on diré pa. Si, parske ou la gagn in mésaz ? Néna Zekina ki ékout aktièlman la. Ah, ben nou fé in koukou. Du côté de Saint-Pierre. Ah, ben nou fé koukou alor. Voilà. Donk, mi èspèr ke i aprési la ribrik, in, parske sé vré ke nou fé, mi èspèr ke zot i èm, ézit pa a donn zot avi, a donn zot konsèy, parske moin osi, in, mi lé prenèz de konsèy, in, na poin de sousi. Si zot néna in tèm sur lekèl, bin, zot la anvi ke mi parl sur la proshèn ribrik, nézit pa. Donk, zot i anvoy in SMS, sé sa ? Sé koi le niméro ? 06 92 17 08 62. É zot i pé dir, zistoman, se soir, kosa zot i pans de Nana, kom lavé fé la dèrnièr foi. Bin oui, parske, bin, tout le moun la di lété super, sé in animatris an or. Ah bon ? Fo sirtou pa k'èl i sava. Èl na in bèl voi, anfin, mi sé pa. Mèm si zot i voi pa moin, mi lé bèl. Ou lé narsisik, lé pa posib. Ma di, mi lé pa narsisik. Mé apré, fo avoué, atann. Ou la vi ou la ? Ah, ou voi ou ? Ou gingn pa di banna ? Ah. Non, mé mi préfèr rès nèt. Rès nèt, ouais, sé sa. Bin, zistoman, an parlan de boté, bin, nou komans par sa, parske nou komans touzour par le tèm boté. É zistoman, mi sa parl de kékshoz pétèt konsèrn aou. I konsèrn amoin. Bin, mi koné pa, moin. Bon, alé, di touzour. Èske ou la gingn dé sousi d'akné an étan adilt ? Parske la, mi lé pa adilt, an fèt. Non, bin, mi koné pa, mi demann aou. Oui, oui, oui. Oui, oui, oui. Ouais. É koman ou la fé pou pouvoir, L'aloe vera. L'aloe vera. Oui. Ah, aparaman, ouais, lé trè, trè aprésié, sa. Oui, sé sa, oui. L'aloe vera ? Oui. É la fé éfé ou pa ? Oui, in bout de tan, mé apré, ma arété. Ah, on diré pa. Poukoi ? Je sais pas. Fodré ou kontinié. Non, mi rigol, non, lé vré. Non, mé lé bon, non, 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 i va ou bien par kont l'aloe vera. Oui, sé sa, ouais, sé sa. Mé zistoman, moin, ma va donn azot kèlk astis. Bon, hormis l'aloe vera, éfèktivman, ke lé trè bien. Donk, sé vré ke zénéralman, ou di ou na 15, 14 an, 16 an, ou gingn dé bouton, lé pa maran, mé a 30 an, na bonpé de pèrsone, kan mèm 40 % dé fanm, parske sé vré ke mi parl plito dé fanm, in. La, ma poz la késtion a Dani, mé lé zom osi, défoi, lé konsèrné, mé kan mèm 40 % dé fanm de 20 à 40 ans se plaignent d'en avoir régulièrement. Moin, mi na la shans, ma poin. Moin, ma gingn a 15 an. Mi di la vérité, mé pa 30 an, parske de tout fason, moin la pankor 30 an. Donk, voilà. Ah, dakor. Ou na kèl az, du kou, la ? I demann pa laz in fanm. Oui, mé ou koné, on n'a pas de secret quand même, hein. Mé zistoman, bin, mi lans in apèl aux auditeurs. Ah oui ? D'après ma voix, kèl az zot i donn amoin ? Lé pèrsone ke la déza antandi mon az, parske la déza été di oparavan, bin, pétèt nou va voir osi si na dé jan i ékout é ke lé fidèl a lémision. Kèl az Nana animatris néna ? Alor, zistoman, néna in pèrsone la réponn, la di... É i fo pa ke sé kèlkin i koné amoin, par kont. Néna 50 an. Ah non, arèt d'invanté. Donk, si kèlkin i vé fié azot a ma voi, mi sé pa si ma voi i donn mon az, mé voilà, ézit pa anvoy in mésaz é de donn zot pronostik é apré, ma va dir azot a la fin de la ribrik kèl az moin néna. Donk, mi revien, donk, o ti tèm. Donk, poukoi lakné a 30 an é poukoi ne pa avoir ado ? Parske défoi, ou néna a 30 an, ou na poin ado. Mé il est possible de présenter des poussées d'acné à l'âge adulte sans en avoir à l'adolescence. Donk, lé jan ki di, « Ah, moin, ma poin bouton a 15 an », bin, méfié azot, parske sa se pé ki ariv a 30 an. Donk, lé pa di, mé voilà. An tou ka, na dé soin kosmétik mal adapté, na le strès, na la grosès, na bonpé de variasion ormonal ki fé ke shé l'adilt, lakné se manifèst otroman ke shé l'adolésan. Les points noirs font place à des boutons rouges sur la mâchoire inférieure chez la femme et dans le dos chez l'homme. Avec l'âge, on va dire, les glandes sébacées s'atrophient, si bien que au-delà de la cinquantaine, les cas d'acné sont très rares. Donc, comment traiter ce souci ? Ben, tout dépend de votre acné. Sur les lésions inflammatoires, utilisez des antibiotiques locaux ou par voie orale éventuellement, prescrits par votre dermatologue. Le zinc marche bien également pour celles qui ont des poussées en fonction de leur cycle. Sur les micro-kystes, les crèmes à base de vitamine A acide sont très efficaces. Certaines pilules comme Diane 35, effectivement, ça je le savais, ou Yaz constituent, pardon, un très bon traitement hormonal contre les acnés, bien sûr. Donc, nou pé osi, voilà, essayer de faire un wash and go, comme il dit, un deux en un, traite à la fois l'acné et les rides, lé posib. Donk, néna dé krèm à base de AAH qui exfolient la peau en douceur, ont une action sur les points noirs, les pores dilatés et sur les lésions micro-kystiques, mais aussi sur l'éclat de la peau. Donc, du coup, ou pé trèt out rid é out akné an mèm tan. Parske la touzour di, é ma va revenir là-dessus sur une prochaine émission, Koman trété lé rid ? Ben, i fo trété asé rapidman é aparaman dè laz de 25 an. Donk, faudrait peut-être que je m'y mets. Je donne un indice sur mon âge. Ouais, moin, mi diré, alé, 20 an. Oh là là. On verra après, on verra après. Donk, si na dot, ézit pa, hein, si ou néna dé jan ki la répondu, intèrpèl amoin. I fo pa zot la pèr, hein, lé pa grav, mi vèks pa, moin. Donk, zot i pé dir, hein. Défoi ou vèks amoin kan mèm, hein, mé bon. Mé non, mé non. Mé la, ou la pa vèks amoin, pou in foi, ou la di in bon afèr. Donc voilà. Donc pour revenir, on va dire, sur tout ce qui est acné, et cetera. Donc, certains épisodes d'acné font apparaître aussi des cicatrices. Donc, comment s'en débarrasser ? S'il s'agit des cicatrices en creux, donc des traitements au laser sont possibles pour relisser la peau. S'il s'agit, oh là là, mais j'arrive pas à parler, c'est pas possible. Tiens, pour toi. On va peut-être y arriver. Ouais, on va peut-être y arriver. S'il s'agit de traces pigmentées ou rouges, donc une préparation toujours à base d'AAH peut être appliquée en cabinet médical. Laissez vos boutons tranquilles, plus vous y touchez, bah, plus vous allez répartir les germes et augmenter le risque de cicatrices. Donc, il faut vraiment faire attention. Les conseils, on va dire, qu'on pourrait faire de façon régulière, c'est utiliser une solution nettoyante sans savon. Des laits démaquillants sans rinçage sont contre-indiqués, car ils laissent un film gras sur l'épiderme. Enchaîner avec une tonique sans alcool et un hydratant non comédogène. Et le soir, remplacez-le par un traitement ciblé plus puissant et une fois par semaine, exfoliez avec un gommage doux. Donc voilà, le plus important étant d'utiliser des cosmétiques, mon Dieu, c'est pas possible, hein, adaptés à votre peau, que vous ayez une peau mixte, grasse ou sèche, enfin peu importe. Voilà, essayez d'utiliser des produits adaptés. Comment maquiller, bah, une peau avec des acnés ? On peut se maquiller, mais à condition d'utiliser du maquillage sans huile, non allergène et non comédogène. Donc, certains produits correcteurs sont adaptés aux peaux acnéiques. L'acné est une maladie qui a des répercussions psychologiques importantes chez les patients, donc parce qu'elle modifie quand même l'image corporelle. Donc, le maquillage permet, on va dire, de masquer les lésions en attendant des résultats de certains traitements. Donc, n'hésitez pas à utiliser, à fausser un petit peu, on va dire, le visuel. Il n'y a pas de mal à ça. Comment s'alimenter quand on a des soucis d'acné ? Donc, certaines études ont montré que l'abus de sucre rapide comme le chocolat, ben oui, la toujour di chocolat i fé gingn bouton. Ah bon ? Ouais, chocolat i fé gingn bouton. Pourtan, mi manz chocolat, moin. Ben oui, mé bon, ben justement. Donk, ou vé dir, mintnan, ta bouton dsi la figir. Ben, je sais pas. É la, par égzanp, la, toultan nou la pou manz pizza, flamenjo, la. Ben, les aliments gras comme frites et tout ce qui est pizza, et cetera, sa osi i fé gingn bouton. Ah bon ? Sa mi té koné pa, par kont. Donc voilà, il faut vraiment éviter tout ça. Et même constat pour l'alcool, donc à consommer avec modération, bien sûr, et également sur certains fumeurs. Donc voilà, ça peut, on va dire, favoriser des peaux acnéiques. Donc voilà. Après, certaines femmes enceintes également avec le changement hormonal. Mais voilà, sachez qu'il y a plein de petites astuces dans les grandes surfaces ou éventuellement aller voir directement votre dermatologue parce que c'est vrai que c'est un problème assez délicat, donc à ne pas prendre à la légère. Voilà, donc n'hésitez pas, mesdames, donc faites-vous plaisir et surtout, sentez-vous belle comme vous le voulez et vous le pouvez. Voilà, Dani. Ah, ou la fé sa koté pé pou out bann bouton. Oui, ben, voilà, c'est sûr. Non, mais c'est bien. Ou la shoizi l'aloe vera. Déjà bien. Mé lé bien, sa, l'aloe vera. Non, mais oui, effectivement, l'aloe vera, apparemment, lé très apprécié. Bon, nou parl in ti pé mode, é mi sa parl d'une tenue que lé très, très appréciée, qui revient beaucoup à la mode. Moi, j'en porte pas trop parce que c'est vrai que ça dépend des morphologies. Bon, je dis pas que j'ai pas de morphologie à porter ce genre de vêtements, mais c'est vrai que, voilà, ça revient de plus en plus à la mode. C'est la combinaison. Et oui, mesdames, la combinaison en tenue de soirée, c'est possible. C'est vrai que depuis plusieurs années qu'elle cherche à pointer le bout de son nez sans grand succès, tantôt l'hiver, tantôt l'été. Aujourd'hui, elle tente un nouveau coup d'essai, on va dire la combinaison est sur le point de devenir le nouvel accessoire de mode, notamment comme nouvelle robe de soirée. Bon, bien sûr, on parle de combinaison, mais pour faire référence à la robe de soirée, on pourrait la remplacer par la combinaison de soirée, hein. Donc, depuis quelques saisons déjà, la combinaison s'incruste sérieusement au rayon des tendances mode. On la voit sur tous les podiums et sur les influenceuses de la mode en street style. Il paraît même qu'elle serait en passe de devenir la nouvelle petite robe de soirée. Ben oui, ben ouais, c'est vrai. Bon, c'est vrai que moi, j'en fais des soirées en ce moment et c'est vrai qu'il y en a pas mal qui mettent la combinaison. C'est vraiment une réelle tendance. Contrairement aux apparences, donc, le combi pantalon est plutôt facile à porter. Comme la petite robe noire, on va dire, elle s'adapte en fonction des styles et des morphologies. Donc, je parlais de morphologie, c'est très important d'adapter le modèle à sa morphologie. Donc, c'est facile à accessoiriser, à styliser. La combinaison sait vous mettre en valeur, bien sûr, si vous prenez un modèle en fonction de votre morphologie. En bref, c'est la petite pièce mode à aborder en soirée. Donc, pour la choisir, rien de plus simple. Tout dépend du look que vous souhaitez adopter, moulante ou en version loose, rouge ou noire, en dentelle transparente ou en velours tendance, vous allez sûrement trouver votre bonheur. Donc, quel que soit son esprit, hein, vous pouvez l'agrémenter de détails stylés pour la rendre un peu plus chic et glamour. Comment la porter en soirée ? Donc, pour porter un combi pantalon en soirée, vous devez opter pour de jolis accessoires tendance, une veste en cuir ou éventuellement un blouson court. Côté chaussures, des chaussures à talons, donc c'est meilleur allié. On va dire, il élance la silhouette tout en féminisant votre allure. Mais si vous pouvez, vous préférez être au plat, vous pouvez choisir une paire de, on va dire, d'escarpins avec un petit talon ou des, oh là là, je sais plus le nom, des petites baskets pailletées un peu tendance, là, ça revient un petit peu à la mode. Donc, le look de garçonne ou de femme fatale, à vous de jouer en fonction des codes. Et si vous manquez d'inspiration, n'hésitez pas à vous tourner un petit peu sur les looks de stars, parce que c'est vrai qu'ils donnent pas mal d'idées, on sait jamais. En tout cas, moi, je sais pas, mais moi, j'apprécie vraiment ce style vestimentaire. Moi-même, j'en porte, donc pourquoi pas, n'hésitez pas à sauter le pas, mesdames. Tout sa di sauter le pont. Non, quand même pas. Mi sa pa donn konsèy konmsa. Oui, mé ou koné, mi suiv bien, hein. Non, mais mi voi, mi voi. Mais oh là là, il y a un petit souci là. J'ai un petit souci technique. Oui, qu'est-ce qu'il y a ? Il semblerait que j'ai pas branché ma batterie d'ordinateur. Tu pourrais, s'il te plaît, ah, voilà. Tu pourrais, s'il te plaît, prendre, parce que sinon j'aurais plus de support pour ma rubrique et ça serait dommage de devoir l'arrêter brusquement. Ouais, ça arrive, hein. Ça arrive, c'est les aléas du direct, comme on dit. Je me suis mal préparée, c'est ma faute, hein. Bah, ça arrive, hein, des fois. Première fois qu'elle arrive comme ça. Voilà, j'arrive main dans les poches. Koman i di, une cheveu sur la soupe, sur la soupe ? Un cheveu sur la soupe. Une cheveu sur la soupe. Un cheveu. Un cheveu. Oui, un cheveu. Oh là là. Dany, bah, justement, on parle de soupe. Oui, voilà, je perds mon français. Bah, on parle de soupe, justement. Et ben, c'est une belle transition pour le petit thème cuisine, le petit thème ou i èm la. Ah bon ? Bah oui. Non, mais ma fatigé manzé. Ou la fatigé manzé, pourquoi ? Oui, bah, apparemment, mi grosi in ti pé, mais bon, voilà, quoi. Non, mais i voi pa solman. Ah ouais ? Non, i voi pa. Bon, bah, lé bon, alor. Non, non. Bah, en tout cas, moin, mi va donn azot in ti konsèy, justement, un truc sucré que les gens i adorent et que généralement, nou mèt sur les tartines. Non, c'est pas ça. Kosa ma la fé ? Ou la mont amoin kékshoz, fo pa. Ah bon ? Kosa ma la fé mont aou ? Non, non, fé pa, fé pa. Ah, ma fé mont aou sa. Ah oui, bah oui, bien sûr. C'est à consommer sans modération, celui-là. Donc, surtout en ce dimanche, on va dire. En ce dimanche soir. En ce dimanche soir. Donc, voilà. Donc, moin, mi sa parl azot de confiture. Oui, la confiture. Vous l'avez parlé, la confiture, la dernière fois ? Non, c'était comment faire son, ouais, son caramel sans sucre. C'est ça, c'est même. Té, ou suiv pa, hein ? Si, mais non, ben, vous l'avez parlé un truc de comme ça, quoi. Non, mais là, ben, justement, après avoir parlé du caramel sans sucre, là, mi parl d'un truc avec plein de sucre. Mais pas forcément sucre, mauvais sucre, hein, parce que le fruit est déjà sucré. Donc, c'est comme ça qu'il faut faire. Donc, moin, mi va donn azot des astuces pour réussir vos confitures. É mi koné à La Réunion, ben, demoun i ador sa, notamment avec les fruits de saison. Nou néna plein de fruits, hein, sur notre île. Donc, en tout cas, moin, mi donn azot les astuces de monsieur Stéphane Perrotte. Donc, c'est un champion du monde de confiture. Alors, moin, mi aprann des choses, mais bon, apparemment, c'est le vrai spécialiste. Donc, li donn aou lé konsèy. Tout d'abord, c'est de bien choisir son fruit de saison. J'en parlais tout à l'heure. Éviter les fruits abîmés. C'est comme pour le poisson, il ne faut pas attendre qu'il sente l'ammoniac pour le cuisiner. Donc, c'est pareil pour les fruits. Donc, sélectionnez des fruits mûrs, mais aussi quelques-uns qui le sont moins, car plus le fruit est mûr, moins il contient de pectine, et c'est un élément indispensable pour réaliser votre confiture. Ensuite, préparez de petites quantités de fruits pour éviter l'oxydation qui donne un goût ferreux à la confiture. L'idéal, c'est 2 ou 3 kilos de fruits à la fois. Donc, taillez-les de façon régulière après les avoir rincés, excepté les framboises. Ouh là là, j'allais dire les Françoises. C'est grave, là. Excepté les framboises, bien sûr, qui se gorgent d'eau. Donc, évitez de rincer les framboises. Attention aux fraises qu'il faut rincer avec le pédoncule. Donc, allez voir sur Google pour savoir c'est quoi le pédoncule. Alors, qu'est-ce que c'est, ce mot ? Google est ton ami. Non, j'ai pas de Google. Ah ben mince alors, ben je dirai à la prochaine rubrique. Donc voilà, donc, n'hésitez pas à bien rincer vos fruits. Donc soyez créatifs, osez des associations originales. Donc tout en restant logique, bien sûr, de saison comme la fraise et la framboise, ou de même terroir comme la myrtille et la génépille. Bon, vous, bien sûr, adaptez avec des fruits de La Réunion. Là, je parle un peu de manière générale, mais voilà. Des fruits à coque peuvent facilement transformer une recette, pardon, mais pensez à les torréfier pour qu'ils ne, comment dire, ne rancissent pas dans la confiture. Donc voilà, pou pa ke zot konfitir i devien rans, quoi, en gros, en créole. Donc, voilà. Donc piochez dans la cave de quoi twister, on va dire, les classiques. 5 centilitres de jin d'une confiture orange badiane, par exemple. 5 centilitres de rhum, d'ananas passion. Voilà, essayez de, voilà, de faire des mix qui vous permet d'avoir des goûts, ben, assez originaux. Donc, ne mettez pas trop de sucre, c'est ce que je disais, parce que les fruits sont déjà sucrés. Donc, goûtez vos fruits pour décider de la quantité à ajouter. 650 à 700 grammes de sucre suffisent pour 1 kilo de fruits épluchés. Donc, privilégiez le sucre de betterave non raffiné. Le sucre roux nuit au goût et à la couleur, ben, des fruits, tout en provoquant une quantité d'écume plus importante, car plus chargée en impuretés. Évitez également des sucres spécial confiture qui permettent certes d'alléger les doses et de réduire les temps de cuisson, mais peuvent poser problème dès les premières chaleurs estivales. Donc, si les fruits ne sont pas assez cuits, ils se mettent à fermenter dans les pots. Ben, ça explose. Donc voilà. Donc, faut bien, bien suivre ces conseils. Ensuite, incorporez un demi-citron dans la confiture. Donc, préparez-le la veille. Portez un citron entier à ébullition dans une casserole d'eau froide pendant 7 minutes. Coupez-le en deux. Après refroidissement, mettez-le au congélateur. Ces deux étapes permettent l'éclatement des fibres et une meilleure libération de la pectine dans la confiture. Privilégiez la cuisson au sirop, donc utilisez une bassine en cuivre avec des bords évasés pour que l'évaporation soit plus rapide. Préparez un sirop avec 200 grammes d'eau, 650 à 700 grammes de sucre et un demi-citron avec la peau. Donc, quand le mélange est à 125 degrés, ajoutez les fruits. Voilà. Donc, il faut tester la cuisson en ayant placé au préalable une petite assiette au frigo. Sortez-la et déposez une goutte de confiture dessus. Penchez-la en passant, on va dire, vos doigts. La trace doit rester sur l'assiette. Surtout, c'est très important. Ah bon ? Oui. Faut pas manger tout de suite, ça, alors ? Hein ? Faut pas manger tout de suite. Ben non. Sauf si ou vé fé le cobaye, hein. Voyons. C'est vrai. Il faut conserver l'écume jusqu'à la fin de cuisson, car elle contient de la pectine. Alors, c'est très important, hein. Une fois la cuisson terminée, retirez l'écume à l'aide d'un écumoire. Vous pouvez également laisser les impuretés, mais la confiture ne se conservera pas. Donc, voilà, essayez d'utiliser aussi des pots stérilisés. Donc, faites bouillir l'eau au micro-ondes, c'est plus rapide. Sinon, dans la marmite, hein, moi, ma maman, i fé confiture. Donc, elle, elle fait à la marmite carrément. Donc, conservez votre confiture à l'abri de la lumière, dans un endroit sec. Consommez les pots dans les 2 ans. Donc, on a le temps de consommer. Ah ouais, consommation 2 ans, bah oui. Consommation 2 ans. Donc voilà. Donc vous, là, vous avez les astuces pour votre confiture. N'hésitez pas, si vous voulez, allez voir les astuces de Stéphane. Alors, je regarde bien, Perrotte, si je me trompe pas. Donc Stéphane Perrotte, avec deux T. Donc, il est un spécialiste là-dedans et vous pourrez retrouver, on va dire, ses astuces au niveau de la confiture. Oui, kosa la fé, mé voilà, fé in zès. Non, ba, i ariv, hein. Ah, dakor. Mé sé vré ke la, ma rogagn in kou d'fors. A shak foi mi komans la ribrik, hein. É, bizar, sa. Ouais. Non, bin, sé pa, sé la ribrik i donn amoin regain de santé, konm i di. É ou koné poukosa ma di sa ? Pou fé la tranzision avèk mon proshin tèm. Ah, dakor. Ouais, parske mi sa parl de santé. Ah, santé. Ouais, é mi sa parl de kékshoz ke i toush bonpé de pèrsone an se moman. Sé koi sa ? Non, pa sa. Dakor. D'ayèr ke la toush amoin o moi de juiyé. Ah, sa ? Non. Sé koi la toush aou o moi de juiyé ? Ah oui, ou lété an voiyaz, moi de juin. Non, sété moi de juin, sa. Moin lété o moi de juin. Oui. Ma revni. Oui. Bin, ma fé in blues de la rantré. Moin, mi apèl sa le vacances blues, moin. Poukoi blues de la rantré ? Bin, kan ou lé an vakans, oui, é ke lé shouèt, ou anvi de revnir ? Bin non. Bin justeman. É la, i tonm bien parske nou lé pandan, on va dir, la rantré. La rantré, bon, la été fé, on va dir, plus ou moins en fonction des gens, ou rant ant out é séptanm. É on va dir ke na dé jan, apré lé vakans, i pé sonb dan le blues de la rantré. Moin, toultan, de tout fason, mi fé le blues de la rantré a shak foi mi sort an vakans, hein, donk, ah, bin, sa i étonn pa moin, koi, mé moin, mi apèl sa le vacances blues. Donk, ma fé, ma invant moin mèm mon mo. Bon, pétèt i égzis osi. É mé koman i di vakans an anglé ? Vacancy. Ah, vacancy blues. Non, blues vacancy. Sé bon, la ? Ah, non, mé atann. Ah, oh la la. I speak English, hein. Bah oui, hein, quand on est des pros, hein, s'il te plaît, hein. Quand on est des pros, voilà, hein. Quand j'étais sur Ocean Drive au mois de juin, toi, tu faisais l'émission. Ouais, ma mèm apèl aou, tu m'as même appelé, je t'ai pas répondu. Ouais, sé sa, ouais. Eh, mé figir aou, koné kan ou la apèl amoin, ousa moin lété ? Oui, ou lété pou rogard la gospel, la, évidaman. Ah, té bon mémoir. Ouais, ouais. Mé té la mès. Oui, té la mès, oui, pou rogard la gospel. Ouais, parske moin lété à Harlem, ouais, dans une église gospel. Fantastique. Ah. Voilà, ça c'était le petit, on va dire, parenthèse. La petite parenthèse, parske nou parl d'après des vacances, é moin, ma fé sa, effectivement. Les bouchons du petit matin, les transports en commun vous rappellent à quel point vous étiez bien en vacances. Eh oui, alors moi, c'est surtout les bouchons dan Saint-Denis, la, i fatig amoin toultan, mais bon. Ne vous laissez pas gagner par le blues de la rentrée. Dommage, moin, ma gagn amoin par le blues de la rentrée, hein, mon vacancy, mon blues vacancy. Donc, au contraire, allez de l'avant. Moi, personnellement, je prends 9 mois pour me remettre de mes vacances. Parce qu'au fait, au bout de 9 mois, je repars en vacances. Ah ouais. Donc, du coup, au fait, je me remets de mes anciennes vacances en repartant en vacances. Ah, carrément, quoi. Bah oui. Non, ben oui, ben oui, Dani. Aïe, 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 aïe. Et ouais. Mais c'est vrai que, voilà, il faut pas nou lès anou fèr jusqu'au prochain congé. Ben, moi, c'est le cas. Mais bon, la petite déprime de septembre, parske nou parl, parske la, nou lé o moi de septanm, est bien naturelle. Donc, après les soirées à rallonge, les grasses matinées, le retour à la réalité est parfois compliqué. Mais ce dur retour montre à quel point la coupure a été nette et bénéfique. En tout cas, moi, c'est sûr, elle a été coupée, hein. Tellement coupée ke ma pa réponn aou o téléfone. Oui, lé vré. La mèm pa soné. Non, la soné, si. Non, la pa soné. Ma vi, moin, ma vi, mi di sa, Dani, sa, mi réponn pa, moin. Mé té koné parske té dimansh, konm nana 8 èr de tan d'ékar, té 11 èr, té midi aux États-Unis, é lété 20 èr isi, é ou lavé apèl amoin. É du kou, mi di sa, Dani, sa, mi réponn pa, moin. Mi préfèr ékout lapèl du Seigneur ke ékout lapèl de Dani. Donc, bon, allez, bon, continue, fé out rubrik, c'est bon, là. J'en ai marre. Oh, mais c'est, non, ben voilà. Non, mais c'est vrai que c'est bon, là, tu m'as vexé, là, c'est bon, là. Je m'en vais. Ben, justement, afin d'éviter que la fatigue ne se réinstalle, parce que assez souvent, nou sava an vakans, soi-disant, pou repozé, pou tout sa. Mé kan ou revien de vakans, ou lé pli fatigé. Pourquoi ça ? Ah ben, justement, c'est parce que ou doi rekal aou in ti pé é adopter des horaires, ben, adaptés avec out nouveau train de vie, enfin, revenir à la normale, revenir au quotidien. Et surtout, remettre out cerveau en état de fonctionner, parce que c'est vrai que, ben, lé assez compliqué. Donc, il faut vraiment, pour cela, soigner le contenu de son assiette. Donc, c'est vrai que après les excès estivaux, il faudrait reprendre une alimentation saine. C'est souvent ce qu'on dit, parce qu'en vacances, on se laisse aller, et cetera. Donc, les gens reviennent de vacances, il faut manger un petit peu plus équilibré, varié, tranquille. Arrêter ça là, c'est pas trop, trop bien. Donc voilà. Donc c'est que pendant les vacances. Toutes vos consommations à l'excès pendant les vacances et évitez quand vous reprenez, parce que déjà, ça va vous faire rappeler les vacances. Donc du coup, vous allez continuer la déprime si vous continuez à mener le même train, et surtout, vous travaillez. Donc du coup, c'est pas bon du tout. Donc, faut vraiment revenir à un rythme régulier. Ça évite le blues. C'est vrai qu'on a du mal, mais parfois, il le faut. É èske ou suiv tes conseils ? Oui, mi suiv mes conseils. D'accord, et ça donne quand même de... J'ai pris, ben, je commence à me remettre de mes vacances de juin. Je commence parce que... Ah, koman ? Nou lé kan mèm septanm, hein ? Juin, juillet, août, septembre, i fé 3 moi, 4 moi, la. Non, mais j'essaie de me motiver parce que je repars en vacances en décembre, donc. Ah, bah oui, il y en a des gens qui ont de la chance, hein. Ouais, ben, je pars en vacances, mais voilà, je suis à La Réunion. Mais après, j'ai un semi, c'est pas vacances, mais un semi-départ, donc ça aussi qui me motive. Ouais. Donc voilà, toujours. Donc voilà, donc n'hésitez pas, évitez de sombrer dans le blues de la rentrée parce que, ben, il faut bien continuer. Et comme on dit, moi je le dis souvent, mon credo c'est travailler pour repartir. Ben moi je travaille pour repartir. Il faut bien avoir de l'argent pour repartir en vacances. Donc voilà, ça me motive pour mes prochaines vacances. Et comme je vous ai dit, je suis motivée quand je repars en vacances. Mais Dani, ça, c'est sûr. Pa bon teknisien aswar la ? Si, lé bon. Non, ben, ont le kas i fonksionn pa, ont mikro i fonksionn pa. Non, mé sa, sé ousa ? Sé cette fatigue, ça, qui me rend nerveux comme ça, là. Oh là là. Ben, pou remèt aou in ti pé d'aplomb, nou sa parl du tèm, hormis la cuisine, kosa ou yèm d'ot ? Le thème insolite. Ah, parske nou fini toujour sur ce petit thème-là. Ouais. É mi sa parl des Anglais. Ah, ou koné bien. Les Anglais. Ah, ben justement, tiens. Ben oui, voilà. Donc, moi, mi ador, c'est vrai. Ben, mi yèm bien les Anglais, mi yèm bien les Américains et tout ça. Ben voilà. Sa parl au Royaume-Uni. Alors, en plus, i tonm bien, parske i parl de quelque chose que nou la manzé tout à l'heure. C'est un Américain et des pizzas. Quel est le lien entre un Américain, ah non, pas un Américain, un Anglais, pardon. Un Anglais et des pizzas ? Connais pas. Au fait, tu sais quoi ? Il s'est payé, non, je sais pas. Il s'est payé 6700 euros de pizza avec l'argent de sa voisine décédée. D'accord. Ouais, au fait, c'est un gars, voilà, au Royaume-Uni. Donc, la police britannique a découvert le corps d'une sexagénaire près de 2 ans après son décès. Et oui, et pendant ce temps, un homme de 24 ans utilisait sa carte bancaire. Eh ben. Et à en croire les chiffres, ce Britannique de 24 ans a mangé en moyenne une pizza par jour pendant 2 ans. Ah ouais, quand même. Et ce mardi 11 septembre, donc il a été convoqué devant le tribunal en Irlande du Nord pour avoir dérobé et utilisé la carte bancaire de sa voisine décédée. Le jeune homme n'aurait pas signalé le décès et se serait servi sur les comptes de la défunte jusqu'à la découverte du corps par les autorités. Moi, c'est grave quand même, hein. Moi, mi poz amoin sirtou la késtion, koman li la gingn konsèrv sa pandan 2 ans ? Ouais, lé vré. Koman ? Ouais. Parske la, mi pans ke la, ah, la di investi. Ben, li la di osi investi, pétèt regardé sur la kart bankèr si li la ashté in konzélatèr pou mèt la voizine dedan. Ah, ou dékone, ou di pa sa a lantèn konmsa. Ben, mi koné pa, moin. Ah. Ah non, ben, en tout cas, je sais pas, mais en tout cas, c'est près de 7000 euros chez une grande entreprise de pizza. Donc, les faits remontent au mois d'août 2015 et le jeune homme se serait introduit dans l'appartement de sa voisine, une femme de 68 ans, et il l'aurait découverte morte. En fait, il l'aurait découverte morte et il aurait alors dérobé sa carte bancaire et ainsi se faire livrer, voilà, des pizzas pendant 2 ans. Eh ben, dis donc. C'est grave, hein. C'est grave. Ça, c'est de l'insolite, hein. Ah oui, après avoir mangé une pizza chacun. C'est du lourd. C'est du lourd, ça, hein. Ah oui. Ouais, il y a que dans cette rubrique. Dans cette rubrique qu'on trouve du lourd. Dans cette émission de barjo. Voilà, exactement. Je vous apprends des choses, hein. Ouais. Les Britanniques sont barjo, mais on va pas crier fort parce qu'ici, il y a beaucoup de Britanniques, hein. Donc, on sait jamais, peut-être il nous comprend. Bon. Ouais. Ouais. Ben, on fait un petit rappel jeu ? Oui. Ça serait bien, peut-être, non ? Bah oui, forcément. Parce que après cette petite partie insolite qui nous a fait un peu froid dans le dos quand même, hein. Oui, quand même. Et voilà, quoi. Et n'oublie pas aussi, hein, pour le petit rappel jeu, juste après, néna Diali qui fait son déjeuner dansant. C'est ça, j'allais le rappeler, effectivement. Voilà, et l'association Locale 1 aussi qui fait le week-end artisanat de la Plaine. Ouais, c'est ça, oui. Tu m'avais dit ça, c'est vrai. Ouais. Bon, ben, fais le rappel jeu quand même. Donc, alors, Diali, entreprise service à la personne. Donc, si vous souhaitez avoir un forfait 6 mois jardinage, bricolage ou un forfait 6 mois entretien, ménage, repassage, pour cela, envoyez le mot service au 80 90 par SMS. Si vous voulez vous faire un forfait relooking d'une valeur de 100 euros ou un forfait quatre shampoings, soins et brushing, donc envoyez le mot Floria, FLORIA, au 80 90 par SMS. Si vous voulez préférer, ben, vous refaire une petite nuit pour deux personnes, donc c'est avec le Lodge d'Eden. Pour cela, envoyez le mot tropique, TROPIC, au 80 90 pour deux personnes avec petit déjeuner, cocktail de bienvenue et accès au jacuzzi. Et enfin, avec le Jardin Spa, si vous voulez avoir un massage relaxant aux huiles essentielles ou un escale spa, envoyez le mot spa au 80 90 par SMS. Donc, tu parlais de Diali, oui, donc qui fait son déjeuner dansant, qui se fera le 24 octobre, c'est ça ? Voilà, exactement. Donc, n'hésitez pas à prendre contact avec eux, hein, soit sur la page Facebook Diali, donc, ou sinon, il y a les coordonnées aussi. Tu les as là, les coordonnées ? Oui, tu pourrais rappeler, s'il te plaît ? Alors, donc, les coordonnées, c'est avec Natacha au 06 92 02 79 22, ou sinon avec Karine au 06 92 85 30 69. Et ça se passe donc le mercredi 24 octobre, donc à la salle Le Palace à Saint-André, donc de 9 heures à 18 heures. Voilà, il faut pas hésiter. Donc, tu parlais aussi tout à l'heure, les bijoux de Perla. Voilà, avec l'association Local Art, justement. C'est ça, il y aura une rencontre. Donc, c'est la quatrième édition de l'artisanat pays, hein, qui se déroulera au Boulodrome du Vieux Clocher, donc le 29 et le 30 septembre 2018, de 9 heures à 17 heures. Donc, c'est à la Plaine des Palmistes avec plein, plein, plein de partenaires, on va dire, dans l'artisanat pays et notamment notre partenaire Bijoux de Perla. Donc, on vous invite nombreux à venir la voir sur son stand, hein, tout simplement. Voilà. Et l'entrée, elle est gratuite. Ouais, c'est ça qui est cool. Demoun i èm kan lé gratuit. Voilà. C'est bien. Dani, nou clôture la rubrique. Voilà, par une phrase, par la super phrase. Ouais, la super phrase. Comme d'habitude. Que j'aime, que j'aime. Que tu aimes. Je sais que tu aimes. Non, mais là, je suis gentille avec les hommes ce soir. Ah, comme tout le temps, comme tous les dimanches, comme... Bah oui, c'est une phrase simple, hein. Ouais. La maison d'un homme, c'est sa femme. Ah, sa mi trouv ke lé bien. C'est vrai. Ouais, c'est vrai. Parce que c'est vrai que c'est nous qui fait le ménage pour zot, le repassage, le lavage, voilà, tout le temps, tout le temps, voilà, tout le temps. Voilà, c'est ça. Et c'est nous qui entretient zot maison. Non, en clair, plutôt comme ça, la femme est tout pour l'homme. Voilà, exactement. Donc, comme sa maison. Voilà, nou oblizé di oui, an fèt, parske dan oui, la pa batay. Voilà, dan oui, la pa batay. Donc, la maison d'un homme, c'est sa femme. Donc, sur ce, mesdames, je vous souhaite de passer de bons moments, une bonne semaine, et n'hésitez pas à nous retrouver la semaine prochaine. Bisous, bye. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. La résidence hôtelière L'Archipel vous accueille au cœur de son oasis. Avec ses 66 studios et duplex de 1 à 5 personnes, équipés de kitchenette. Avec une piscine de 350 mètres carrés, venez profiter des formules journée détente, en famille ou entre amis. C'est aussi un brunch, un dimanche sur deux. Soirée karaoké, cours d'aquapalme, animation enfant pendant les vacances et plein d'autres surprises. Pour toute demande, un seul numéro, le 02 62 24 05 34. 02 62 24 05 34. La pizzeria Flamenjo, ouvert 7 jours sur 7 à partir de 18 heures. Nous sommes situés sur le parking de la Quincaillerie Georges, en centre-ville de Saint-Gilles-les-Bains, au 93 rue du Général de Gaulle. Pour toutes vos commandes, appelez-nous au 06 93 200 611. 06 93 200 611. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains. Spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. Kréol FM. Kréol FM. Ékout aou. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour avec Nana, hein, Nana ke lé toujours en forme. Toujours en forme, hein. Bah oui, hein, toujours, hein. Bon. C'est un plaisir d'être avec zot tout le temps. Forcément, voilà. Bah, bien sûr, les gens qui écoutent anou, I fé plézir, néna dé fidèl osi, é i fé pèr. Ma pèr. Sé koi le problèm ? Sé koi, kosa la fé ? Mi sé pa, moin, mé moun lé antrin fé Tarzan koté moin. Ah, bah oui, mi sé pa. Non, mé nou na dé zinvité, Dani. Ah non, bah bon ? Ah, sé pa mé zinvité, sé lé zinvité de David. Ah oui, bah oui, David. Oubli pa. Ankor David, é ankor, é ankor David. Ma vi di aou ke lémision bientôt i apèl David Night Show. Ah non, bin, mi koné pa, mé son invité la fé pèr amoin, d'in kou, ma gingn sézisman la. Ah, bah oui. Ah non, la fé amoin in pé de ji la. Parske la, ma gingn sézisman la. La pi, la pi, la pi. In pé dolo sikré, s'il vous plaît, in pé dolo sikré. David, in pé dolo sikré, s'il te plaît. Ou yèm pa ma pay. Bon, bon. Allez, les délires, ça commence dès maintenant, hein, sur Kréol FM, hein, bah oui, forcément. Voilà, donc le groupe Mama's Bill avec nous ce soir dans l'émission Tropical Night Live Show, vous avez compris, hein. Hein, Mama's Bill arivé. Donc, nou va fé kan mèm les présentations, kan mèm. Nou va komansé avèk David. David, nou na in ti mikro la, le tan ke, non, bah, justement, le tan ke mi fé pas madam par isi. David, ou lé bien ? Sa va, sa va, é vous-même ? Bah, lé la, dousman, dousman, ou pé koz kréol. Non, non, mé mi di vous parske mi adrès amoin, dé, koi, dé. Oui, mé le fameux David. Le fameux David dont on entend parler tout le temps. Voilà. Vous entendez enfin sa voix. Voilà, lé zis a koté moin an plis. Enfin, non, nou na Tarzan koté moin. Apré, nou na David. Mé effectivement, hein, Mama's Bill la débarké, la débark an fors, hein. Ah oui, ben justement, le temps que David i revient, il faut dire que li lé osi à la réception de l'hôtel, en fait, voilà. Ouais, le gars lé multicasquette, quoi. Voilà. C'est incroyable. Bon, ben, du coup, nou va démarrer par madame, tiens, hein, de l'honneur, ouais, l'honneur aux femmes. Ben oui, mais bien sûr. La madame gentille m'a dit tout à l'heure, là, sympathique. C'est gentil, merci. Bon, ou va prézant aou ? Il est déjà ouvert ? Oui, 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 apré, nou na le kas. Ah oui, magazin lé ouvèr la, madam. Rant aou. Le magazin lé ouvèr, oui, magazin lé ouvèr, an plis, an plis, sé lé sold la, ziska moi d'oktob. Ouais, sé lé sold. Bonsoir tout le monde. Ou lé bien ? Oui, ça va, merci. Ben, moi, c'est Tati. Tati ? Banna i apèl aou Tati ou sinon sé ou lé Tati de banna ? Ben, lé Tati de tout le monde. Ah, de tout le monde. Ah, ou pa mon Tati, ouais. Tu es ma maman. Ah, ben voilà. Oh. Sé pou sa la asiz a koté alor. Li va suiv sa momon. Trop mignon. Voilà, alors, donc, ouais, moi, je suis siffleuse, hurleuse et danseuse. Ah, bon. Atann, répèt in kou la, ma pa konpri. Siffleuse ? Siffleuse, oui. Akoz i sif don ? Ah oui. Fiou, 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 la, koman ? Oh là là ! Ah. Té, mon zorèy té èksplozé, té. La, i sif vréman, la. Ah oui, lé danzéré. Ah, sa. Ah, ma konpri, ou lé dan le piblik, an fèt. Ke pa moin, dan le piblik, zénéralman, i sif, i fé la, la, la. Non, mé dèrièr, ou fé tout sa la su sèn ? Mi fé dézord dèrièr. Ou fé dézord. Dézord. Apré, mi Ou lé dézordèz osi, alor ? Ah oui. Ou oubli di. Oui. Siflèz, dézordèz. Kèr osi. Èl lé korèz osi. Ah, ok. Kan mèm, la. Li shant, li dans, li fé tout zafèr, li. Té bon. Ah, osi miltikaskèt, té. Mé, ah, donk, konplèt danzéré, té. Ah, i fo, i fo. Bon, nou va fé kan mèm le tour, kan mèm. Donk, Tati, hein. Voilà, é a koté Tati, na pa prénon ? Tati. Tati, Tati, voilà, ah, Tati. Lé Tati. Bon, alé, Tati. Si ou insis. Tati la pèr. Tati la pèr, le garson, Tati la pèr. Le garson repran mikro. Bon, alé, le garson, koman i apèl ? Ah, moin, sé Rodolphe. Rodolphe ou Rodolphe ? Rodolphe, ah. R O D O. R O D O. Pa in ri, hein. R O D O. R O D O. Ouais. Ah, moin tousèl, oui. Ah bon, oui. La, lé, non, la, lé mé bien pa ke li, hein. La, la, pa ke li. Le moun asiz koté moin, sé Rodéo, la, donk. Ah oui, la, la, dakor. É zis a koté, oh. Ouais. Na ki ? Ben, amoin sé Didi. Didi. Ah, mi koné moin kisa lé. Didi. Bon. É apré, néna in pèrsone par laba. Non, li fé pa parti du group, li vien zis rogardé. Akonpagnatris. Ah, akonpagnatris. Ben, li fé koz, ben oui, akonpagnatris, akonpagnatris, oui. Nou doi prézant aou. Alé, prézant l'akonpagnatris. Akonpagnatris. Voilà. La u siflèz, mintnan na akonpagnatris. Oui, alors moi c'est Linda, donc l'accompagnatrice du groupe Mamas B, que je soutiens à chaque concert, à chaque répétition, i éséy. É, bin, sé in group gayar, donk mi invit azot a bien ékout lé prézantasion é bien ékout osi lé bone mizik ke zot i kré, voilà. Oté, bin, atann la, oté, la karbiré tout, in. Mé sérié ? Ah ouais. La fé tout le prézantasion pou tout le monde. Voilà, l'interview lé fini. Ah oui, l'interview fini. Oté, i karbir vréman. Ah non, mé, té, sa sé, franchement, ah oui, la, i fo dé jan konmsa, in. Ah oui. Zot néna la shans, in. Ah. Sé in bone akonpagnatris, in. An plis, sé in yab konm ou. Bin oui. Bin, é, ou la vi, yab i ékout maloya, in. Ah oui. Sé in yab konm moin mèm. Bin alor, ou la vi, talèr nou sa kraz maloya, non, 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 mont aou. Ou pé mèt su Facebook, in, ma pa ont, moin. Bin, lé bon, ma mèt su Facebook, alor. Ah, ou pé, ou pé, parske ou la fine mèt amoin antrin dans la dans tahitienne lot foi. Voilà, bin oui, an plis, mi pé dans maloya. Voilà, an plis, na dé pèrsone la bien émé, in. Mé bien sir, atann. Mèm Natacha de Diali la di amoin, bin, Anaëlle i dans bien, in. Ah, bah, attends, tu sais, je suis la sirène de l'émission. Oublie pas, oublie pas. Té, atann. Ouais, bon, alé, sériezman, Nana. Bon, du kou, bin, va donn le mikro kan mèm. Mèrsi an tou ka. Oui, alé, i mank ali. Ah oui, bin, i mank ali. Bin oui. Tarzan. Mé i pé fé Tarzan. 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 Tarzan, bon, koman i apèl ? Tarzan. Bonsoir tout le monde. Moin sé Eric. Donk, mi lé zouèr roulèr é lidèr vokal. Dakor. Bon, bin, lé bon, sé in bon group. I mank zis David. David pankor prézant ali. Ah, i mank dé, troi mèm. I mank dé, troi. Ah, non, i mank, ah oui. I mank, i mank, i mank. Ah, i mank. Lé o komité trè rèstrin, la. Ah, trè rèstrin. Ah oui, oui, parske, bon, bin, nou fé banna in ti koukou osi, parske i mank anou Mathéo, ki zoué Sati. É apré, nou néna Nolan, le pli jenn de nout group. Mamas B, li osi, li zoué in sati yab. Sé in instriman ke nou la fabriké nou mèm. In sati pou yab, alor. In sati pou yab, égzaktoman. É sé in yab ? Ah oui, sé in ti yab. Sé in ti yab. In ti yab ki zoué, ouais. Kèl az li néna ? 7 an. La, li gingn 8 an, la, li gingn 8 an, la, mi kroi. Ah, ah, ma di aou sa, Yab Power. Yab Power an Frans, ah oui. É apré, nou néna Lucas osi, ke lé pa la. Ali, li lé le kèr. É apré, nou néna nout kouzin Laurent, bin, ki travay malérèzman. Donk, nou fé banna in ti koukou, ali, li zoué kayanm. Donk, voilà. Dakor, bon, pou lé zabsan. Pou lé zabsan, in, lé zabsan ont touzour tor kan mèm, in. Bin non, mé apré, nou konpran, nou konpran, nou lé konpréansib la-dsi, parske, voilà, tout le monde pé pa èt disponib. Apré, voilà, na lé pasion, lé boulo, mé nou éséy di aou ke, bin, voilà, li lé pa la, bin, li lé pa la. Mé li lé de tou kèr avèk nou. Bon, voilà, sa nou koné. Sé sir. É nou la oublié in kèr kan mèm, Landry. Ah oui, li, ouais, ouais. Koman i apèl ? Son voi kaf la, Landry, ouais. Ali, sé in gran, in gran, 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 in gran marmay. Ou anmèrd pou gardé koman sa zoué, parske li lé pli gran ke tout. Ouais. Donk, ali isi, li la pa gingn èt la se soir, bin, nou fé ali in ti koukou osi, ti big up pou li, konm i di. Ouais. Donk, voilà koi. Mé voilà, la, nou la di tout Mamas B o konplé. Ah, si, i mank ti mésyé koté moin la. I mank le pli inportan. Bin oui, ah oui. Le méyèr pou la fin. Égzaktoman. Le pli inportan. Le pli inportan, pétèt pa, mé le méyèr, sirman. Oh la la. Eh, lé narsisik, lé narsisik. Non, mé sa, sé akoz de ou, sa, in. Ba, mi fé égzaktoman konm Anaëlle, donk, a fors frékanté. Eh, le shien le plis, ou koné sa, mé non. Fé kroi le shien le plis, voilà, koi. Si vit di. Donk, moin, sé David. É moin, mi zoué kongas dan le group Mamas B, an fèt. Dakor. É osi aktèr. Osi aktèr, Mes Heures Perdues, dan dé troi klip, manager. Manager. Ouais, L'Archipel, é Off de nuit é tout, enfin, voilà. Ah, bin voilà, Off de, voilà. Sé li ke zot i trouv a shak foi, kan zot i vien rékipèr zot bon, kan zot i gagn, la, avèk L'Archipel. Sé li la di amoin, i fo mi sa zoué pou gagné. Non, tout sa la, la. Oui, ba oui, i fo not. Voilà. Tout sa la, pou moin, té, momon. Té, rand kont, ou lé in star dopi dé, troi tan. Ah oui. Troi semèn, nou antann radio, koi. Ah oui, fo le fèr, in. Ah ouais, bon, sa, sé de la part de Nana animatrice. Oui, Nana, Anaëlle, lé parèy. Ou koné, mé voilà. Alé, justeman, koman le group la été kréé ? Té, sé in bon késtion, sa. Alé, kisa i répon ? Alé, bin, an fin de kont, nou la désid kréé le group suit a in mariaz. I dat de 2 zan. Lané dèrnièr ? Lané dèrnièr, non, non, non. Ah, non, non. Non, non, mé bon, nou, na lontan, nou zoué in pé, mé dopi lané dèrnièr, nou la désid kréé le group, alor, ofisièlman. Fo koz in ti pé plis dan le mikro, moin, tout demoun i antann, ouais. Koné, ma pa tro abitié, koi, dan le mikro, non, ou lé shantèr. Voilà, moin, mi shant, moin, kan mi ariv isi, sé in sèl, moin, mi koné koi dan le mikro, moin, sinon, bon, sa, mi koz pa tro dan le mikro. La, lé bon, omoin, tout lé zoditèr, lé zoditris i antann. Voilà. Ah, OK. Donk, voilà, donk, le group la été kréé, néna 1 an, konkrètman, suit a in mariaz, nou la fé in ti sirpriz a ma nièce. Bin, apré, suit a sa, bin, nou la vi ke nou navé in sèrtin koézion ant nou, donk, du kou, nou la désid de kréé le group Mamas B. Dakor. É dan kèl but, anfin, sé le group ou in asosiasion ? Sé lé dé. Lé dé ? Lé dé. Dakor, lé dé. Nou na lé dé, nou na lé dé kaskèt. Lé dé kaskèt, dakor. Voilà. É lasosiasion, i apèl Mamas B toujour, lasosiasion Mamas B, é zot néna kèl but, an fèt, dan lasosiasion ? In but, na pa vréman in but, mé... Si, kan mèm. Apré, déza shanté, déza, voilà, avan tou, mi di, nou la kréé sa pou nou èt légal, pou nou shanté, on va dir, voilà, koi. Non, apré, pou sirtou promouvoir le maloya, sirtou, hein. Nou té vé mèt sa bien, bien an avan, mé pa zis isi a La Rényon, parske ou gard, néna dancehall, néna raga, néna tout kalité zafèr ke i sort, mé maloya, parèy, i oubli. I stagn, i oubli. É o final, kan ou gard, di, bé, ousa nou sort, nou, bann Rényoné ? Bé, dan maloya. É la, sé pou sa, sirtou, ke nou, anfin, nou, sirtou ansanm, nou la désid de fèr lasosiasion é dir, bin, nou kré in afèr pou gingn éksport le maloya é alé ayèr, si nou gingn fé dé sèn in pé partou, a La Rényon, kom ninport ou, koi. Donk, sété sirtou pou sa. É mi azout osi ke nou lé pa, an fèt, i fé lontan nou shant, mé na zamé vréman voulu mèt anou an avan sir sèn. É kan la ariv le moman pou mèt anou sir sèn la, bin, na parti, koi. Bon, mi azout ke sé Rodolphe ki parl, ke sé pi Eric, hein, parske nou dé na in pé mèm voi, on diré. Ouais, mé dan lé... Ouais, lé vré, na pa fé de diférans, an fèt. Ouais, lé lien de fami, on diré, non, a se ki paré. Ouais. Ah, bonpé, bonpé, bonpé mèm. Parske... Hein, tonton ? Oui, oui. Na tati, na tonton, alor. Bin ouais, bin, an fin de kont, Mamas B la été kréé pou sa osi. É sir la partikilarité de Mamas B, sé sirtou sa, an fin de kont, sé ke tout le moun lé, nou lé fami, an fin de kont. Sé in group familial, ésansièlman familial. Donk, sé sa nout fors, on va dir. Ma romarké, notaman, le maloya lé souvan konmsa, hein. Oui. Sé in partikilarité parske, kom mi voi, na bonpé de group, hein, a La Rényon. É moin, mi koné notaman parske mi koné in pèrsone amoin ki zoué dan le fameux group, bin, l'Indigo, la, ke lé koni a La Rényon. É sa osi, sé in fami, na Gramoun Lélé, sé fami, na tout sa, ma vi ke dan le maloya, bonpé, sé dé group familio, zénéralman. Mé Didi, sé mon frèr. Ay, ay, ay. Non, bin, mi pans ke sa lé fé pou ke, zistoman, na sèt sèrtin koézion la, ke lé pli fasil dan le maloya ke dan in not stil de mizik, mi va dir. Parske dan in trik kom séga, ou va gingn pran in artis d'in koté, in batèr d'in not. Ouais, ouais. Konpran ? Donk, dan le maloya, sé sirtou d'avoir sèt koézion la, sirtou tout le moun i éséy konprann azot inn é lot. Sé sa. Le but, sé sa, parske si ou sa komans zoué dan in group, bin, ou konpran pa li, poukosa li shant konmsa, nanana. Donk, ouais, sé sirtou pou sa osi ke nou la voulu kréé sa. Sé vré, sé vré. Lé mizisien maloya, zénéralman, i shant avèk zot group, i zoué avèk zot group, mé i zoué pa dan dot group, a la diférans de sèrtin kom le séga, et cetera. Sé, on va dir, in tradision familial osi. Voilà, ouais, mi pans ke sé sirtou sa, an fin de kont, parske sé sirtou sa ki fé son fors osi, mi pans, hein. Sé le fèt ke mi di, kan ou gard in group, bin, ou néna dé, troi kan mèm lé fami dedan. Apré, sèrt, néna dé, troi ke lé inporté. La bone pièce rapportée, kom i di. Néna, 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 néna. Mé pa parèy. Néna, néna, mé kan ou lé pa la se soir. Néna bann pièce rapportée, mé mi pé dir aou ke, voilà, néna in sèrtin antant. Non, mé sé sa, sé sa. Non, mé sé parske kom in fami. Voilà. An fèt, maloya, mi pans ki pouré dir maloya égal le mo fami, parske lé parèy in fami, na pièce rapportée. Na moun de mèm fami. Non, bin, mé sa, moin, mi di, mé poukosa ti ri ? Non, mé voilà. Lintélizans, sa ke mi di. Oui, non, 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 mé ki lé... Bon, mi présiz ke sété pa dan le fil conducteur. Bin, é, koné, hein, la, nou lé an live, la, wash and go, hein, i inproviz, hein. Koman i di, wash and go ? Wash and go, dé an in. Ma pa di aou konmsa, inkli amoin dan out émision, hein. Dan se ka-la, ou di amoin, alé ma kaz apré ma ribrik, hein. Lé pa vayan. Bon. Li di rien, lé pa vayan. Voilà. Sinon, fèrm mon mikro konm tout ou fé. Voilà. Sé fé. Voilà, sa sé fé. Ah, mi plézant, tiens, alé. Sé bon, la boutik lé ouvèr. Konmsa, ti. Bon, alé, sé lé sold. Sé lé sold, voilà. Ok. Alé, sériezman. Alor, lé bon ? Oui, sé bon, l'intervention est finie. Bon, bah, alé, bon, alor. Non, mé i pé kontinié. Tu peux continuer, mais voilà, ce fut nécessaire quand même. Oui, non, mé oui. Mais non, David, arrête. Voilà, pour ceux qui arrivent sur les ondes de Kréol FM, justement, c'est l'émission Tropical Night Live Tour et avec nous, néna le groupe Mamas B en direct de l'hôtel Archipel. Et ma la vu donc sur les photos ke zot néna, donc, zot la fé in konsèr au Délices Créole. Oui, oui. Ouais, ouais, non, mé mi anparl parske zistoman, Kréol FM lé an partenariat avèk Délices Créole, zistoman. Bin. Donk, sété kèl dat sa, dayèr ? Sa i romont début d'ané, sa. Ouais. Début d'ané, sété début d'ané, mé zistoman, bon, sa, mésyé Thierry Araye, ki ékout anou. Ouais, li ékout, li. Bin, zistoman, parske sé gras a li ke nou la gingn zoué laba. Donk, lavé, donk, lavé dékal pa mal de dat, parske zistoman, sété la périod siklonik, tousa. Donk, du kou, zordi, té di amoin, oui, bin, semèn proshèn, semèn proshèn, semèn proshèn. Donk, du kou, an fin de kont, nou la fé konm in ouvèrtir, mi kroi, de sa avèk le Délices Créole. Ouais. Parske nou té le bann promié group ke té komans zoué laba, parske li té vé zistoman mèt sa an plas pou mèt in pé an avan tout bann group La Rényon, le dimansh, on va dir. Donk, voilà, an fin de kont. Donk, sé par rapor a sa. É koman lété, zot lété o konplé ? Oui, la, le zour la, nou té, ouais, nou té o konplé. O konplé. Tout le moun té la. Mé voilà, nou la éséy kraz in ti lanbians a nout manièr. Na le live sur la page. Na le live de notre prestation aussi, mi kroi, ke la été partagé justement par monsieur Araye é tout. Ah, mé mèrsi ali, hein, de tout fason. Donk, ouais, gran mèrsi, ouais. Donk, voilà. Dakor, é koman lété bien, lavé, Ah oui, franshman, nou, ba, apré, sété parti de nout bann promié sèn osi. Dakor. Donk, du kou, bin, nou la donn le méyèr de nou mèm. Konm dabitid. Voilà, konm nou fé toultan, parske kan nou fé, nou fé touzour avèk le kèr, nou fé pa, nou fé sanblan, hein. Donk, du kou, bin, voilà, nou la donn anou a fon, é voilà, demoun la aprésié. É donk, voilà, mé té bien, té bien. Bon, é kèl zot prestasion zot la fé égalman ? Apar ke le Délices Créole, zot la fé pa mal de sèn, non ? Oui, nou la fine tourn in ti pé, ouais, pou in an. Li mèm, li rapèl pi, non, tèlman, la, franshman, la, mé koz si li rapèl pi, non, mé, parske alé, si li rapèl pi tro. Ah oui. Parske li lé dan mèm ka ke moin, li. Donk, ouais, bin, la, konm dèrnièrman, nou la zoué Sin-Zozèf, la fèt la Kayèn, par égzanp. Pou la fèt la mizik, nou la zoué su Sin-Pièr osi. É Sin-Dni. Nou la zoué Sin-Dni osi, té in pé tar, mé nou la zoué Sin-Dni. Ousa nou la fine zoué ankor, nou ? Nou la fine zoué La Possession, ah oui, pou bann tray. Nou la fine fé pa mal de tray osi, Sin-Zozèf, Salazi. Apré, nou la zoué osi la Nordèv, bin, avèk ou, Dani. Ah, ou la ni invit anou, zistoman, mèrsi osi pou ti presta nou la fé laba. Donk voilà, bin, nou éséy inkrist anou in ti pé partou, konm nou gingn. É la, bin, zistoman, nou zoué osi samdi proshin, ouais, Sin-Benoi, parske nou néna in festival Sin-Benoi é nou la invité a zoué osi. Ah, dakor. Donk, voilà, koi. Bin, nou va revenir sur les dates tout à l'heure. Donk, o nivo du festival, nou va kan mèm donn les dates tout à l'heure. É du kou, néna in késtion ésansièl, parske Anaël lavé koup amoin, zistoman. Poukoi Mamas B ? Poukoi le nom Mamas B ? Voilà. Té mèm ki poz anou késtion la. Ah, sa, alor, sa sé in gran késtion, sa. É bin, an fèt, Mamas B, si ou vé, a la baz, Mamas, sé in lieu-dit su Sint-Mari. Ouais. Donk, mon bann paran, mon bann zayèr paran, Tati osi la viv laba. Tati, lé sèr, mon bann frèr, tousa, la viv laba, on va dir. É donk, du kou, Mamas, an fin de kont, sété in western. Laba, sété in savann, konm nou di, dan fon Mamas, dan la savann, dan fon Mamas. Bin, sa, sété landroi, sé konm in ring laba, an fin de kont. É donk, tou lé dimansh aprémidi, bin, ou navé touzour in ti koméra dan fon laba, an fin de kont. Banna té boir azot dé kou. É apré, bin voilà, soi té batay, soi té angèl in ti kou, té donn in ti kou d'poin par isi. Té, voilà, té touzour konmsa. É donk, du kou, bin, nou, nou la voulu, bin, fé onèr a nout bann zayèr, nout bann zansèt, tousa, ke la viv laba. É donk, du kou, nou la voulu apèl ali Mamas B, an fin de kont. Dakor. É le B ? É le B, an fin de kont, bin, voilà, mé zistoman, mi koné ousa ni si le B la, mi té atann aou la, ma vi aou la, mi té di pa ou rien, mé de loin, mi té oi aou, moin la. An fin de kont, B an malgash i vé dir gran. Donk, du kou, Mamas B, bin voilà, gran Mamas, on va dir ke nou la rédui an apelan Mamas B. Intérésan. Ouais. Bon, alé, B alor. Bin, in ti trik a dir. Ah oui. Bin, la, zordi, nou néna lé zinstriman, le matérièl, mé a nout épok, kan nou té marmay dan la savann, navé la mok, navé la mok. Ah ouais, navé la mok. Voilà, nou té fé la mok avèk tout sak nou té trouv, nou té fé nout ti maloya dan la savann, koi. É tout le moun té désann, di, ah, sa pou fé désann dan la savann. Bin, sété marmay dan fon Mamas. Donk, in ti anekdot kan mèm. Voilà. Non, sé in anekdot kan mèm asé inportan pou listoir, on va dir. Ah oui. Oui, parske tout lé zanfan de dan fon Mamas té zoué maloya, té dans, té roul dan la pousièr, té tro gayar, koi. Mintnan la, la pat atèr osi, non ? Ah oui, la pat atèr, la, la. Sé sa. sa. Koméla, la pi la pousièr, na rienk béton. Ah oui, la, bin, sé sa. Koméla, apèl amoin k'na téléfone. Ouais, ouais, koméla, apèl téléfone. Bin. Non, mé sé kan mèm bien pou listoir kan mèm, on va dir, de Mamas B. Oui, voilà, sé in istorik dèrièr. Le nom lé pa vni konmsa du jour au lendemain, mi vé dir. Ou la pa rèv du nom, koi. Donk, voilà, la pa pétèt pa rèvé, mé voilà, koi, lé pa tro loin d'in rèv, on va dir. Mé mi vé dir, oui, ok. Néna in istoir dèrièr, on va dir. Voilà, mé voilà, lé konkré. Dakor. Kosa la fé, Nana ? Tu peux intervenir maintenant ? Non, mais c'est bon, si tu veux, y a pas de problème. L'autorisation. Ouais. Ah, koméla, i fo zotorizasion, koméla. É du kou, èske le group Mamas B i gingn adapté ? Ah oui, le group Mamas B i gingn adapté, zistoman, tonm bien poz amoin sèt késtion-la, parske nou néna Didier avèk nou, ouais, ke li, li lé isi in pé du milieu dancehall, tousa, donk nou la éséy ramèn ali in pé dan nout milieu, on va dir, hein. Donk, eh bin, li mèm, li va gingn réponn aou si, alor, koman li voi le nafèr. Bin, j'affirme que Mamas B. Li arant sa, ouais. Ah oui. A réfléshi. Sort loin, sort loin. Li gingn zoué dancehall, maloya, li gingn zoué in pé de tout avèk le bann zinstriman de maloya. Ouais. É bin, la dernièr foi, kan, la promièr prestasion ke nou lavé fé su le por, mi kroi bien avèk l'asosiasion ki travay avèk Viv Ansanm 974, nou lavé fé in konsèr avèk l'Indigo, bin, ma shant, bin, la shanson ke ma vni prézanté la dernièr foi isi. Ouais. É bin, sété in mélanz de maloya é de raga. Dancehall osi mélanzé. É bin, la, je confirme que Mamas B, les joueurs des instruments ont su assurer ce coup-là, quoi. Moin mèm, mi té sirpri parske ma lavé pa trouv azot pou antrèn se live-la, an fèt. Ouais, ouais, parske é kan la arivé, la zoué, bin, pou moin, sété l'instru an li mèm. É sété manifik. Non, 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 lé oblizé ri. Alor, konmsa, non, mé présiz azot ke sé la mèm pèrsone ki parl. Parske néna ke fransé, kréol. Non, mé lé bien, parske on diré i sort du kèr, an fèt, kan li di sa. Non, li adapt ali, li konm Mamas B. Li adapt. Ah oui, an tou ka, sé nat, ou pé dir an anglé osi, si ou vé. Ah, difisil pou li, sé pa. Anglé in pé difisil, mé an fèt, bin, sé la shanson boul la, mi té Non, oui, ou té konsantré, oui. Non, mé lé bien, lé bien sak ou la di, an tou ka, sé in partaz, on va dir. Mé apré, pétèt, plis dovan, mi pans ke, bin, osi, na dé, troi morso an dancehall ke la shanj an pilé, maloya pilé karéman. Ah bon ? Bin, oui. Ah bon ? Ou fé dékouv ali, an fèt. Ouais, ou fé Le stil de dancehall, bin, nou gingn pa shanté, la, mi kroi pa, mé bon. Bah, sa sra pou in proshèn. Oui, sa sra pou in proshèn. Mi èspèr, mi èspèr, mi èspèr. Bon, voilà. Lespwar i fé viv. É du kou, donk, sé avèk Didi, donk, zot la gingn kan mèm adapté, mé èske sur d'ot anvironman, zot la gingn adapt d'ot prestasion, par égzanp, zot la parl amoin de trailer, trailer ? Ouais, oui, bin, par égzanp, bin, sa, par égzanp, osi, bann trailer, bin, kan nou lété amné pou alé fé sa, bin, parèy, nou la éséy ékri in shanson pou le bann trailer, zistoman, pou mèt azot in ti pé dan lanbians avan zot sa kouri, zistoman, pou voir ke nou la fé. Mé konm mi di, nou éséy adapt anou a tout az é tout manifestasion ke nou toush, nou éséy adapt anou. Sirtou pou tout az, nou lavé fé mèm in shanson pou lékol, ouais, bann marmay lékol, marmay lékol, in foi, nou lavé fé in ti prestasion, bin, parèy, nou la fé an sort ke, bin, banna i rotrouv azot, mèt non zot lékol dedan, JC Poirot, donk, ouais, pou sak i koné. É donk voilà, nou, ouais, nou adapt anou pa mal a tout anvironman, a tout lé shanson, a tout. Ouais, ouais. Nou fé mèm du blues, non, je crois, non ? Ouais, ouais, tanzantan, oui, tanzantan. Tanzantan, on essaye. D'accord. Non, je plaisante, hein, bien sûr. Non, mé zot na le droi kan mèm, hein. Oui, pétèt in zour, ki sé. Ah, bin sa, sé sir, nou, déza, nou komans par nout maloya avan tou, hein. Apré, nou éséy, koman dir sa, adapté, vréman adapté, adapté. Apré, shakinn i amenn son ti bout é nou éséy kol tout ansanm pou avanse. Dé bout shemin, koi. Ouais. Voilà. Lavantaz, sé sa, sé ke nou, li na sa vizion, li na son shanté, moin, mi na mon shanté, mi gingn fé in pé tout. É mon ti frèr, Didi, bin, parèy, li na son manièr shanté, son vizion, é li na son rap, son raga, ke li raport sa, bin, li pé fé in bon mix dan tout sa, ouais. Momon, bin, na sa kiltir, son istorik. Son ya. É sa dans. Ah oui, non, mé nana pa mal, hein, mi di, mèm, nana, di, nou tout, bin, mi gingn pa di zot tout sé koi zot i aport, mé an tou ka, moin, sak mi na a dir, sé ke Mamas Bay, dan shak manm, i aport in trik. Oui, shakinn na son, shakinn na son ti koté fors, ki, shakinn na son fors. É sé sa ki fé la fors Mamas Bay sur sèn, on va dir, hein. Sur sèn, bin, sé sa ki fé la, sé moin, mi èm sa, an fin de kont. Sé sa ke mi èm. Parèy, parèy. Alor, zistoman, zot i parl amoin de sèn. Donk, èske néna in for éshanj avèk le piblik ? Si, i ariv, i ariv. I ariv, i ariv, i sava dousman parske demoun, konm i di, oh, i koné pa nou vréman. Donk, zot na di mal in pé a akrosh avèk nou. Mé apré, osito ke lé parti, bin, mi di, oh, demoun i éséy partisipé. Nou éséy mèt in intéraksion ant nou é le piblik vréman. Parske sé le but osi. Nou pé pa ni di, nou shant, nou sava. Non. Nou éséy vréman fé konprann demoun kèl janr de shanson nou fé, kèl janr de maloya nou ni fé. É sirtou, sé le partaz avan tou. Anou, sé vréman dan le partaz, hein, konm Rodolphe pé konfirm avèk ou. Nou va touzour éséy in shanson, nou va éséy touzour fé partisip le piblik pou ke, bin, li rant dan le bin avèk nou, an fin de kont. Pou ke nou tout lé ini ansanm. Ou pé razout kékshoz, Rodolphe ? Ah non, li koz bien, li. Na défoi, pa bezoin razouté. Non, défoi, i oubli in ti pé, i oubli in ti pé, ouais, donk sé normal, sa. Dakor. Ouais. É an se moman, donk, le group Mamas Bay, néna konbien de tit la, aktièl ? Té, moin, le répèrtoir lé plin, plin, plin. Mé nou fé pa sort tout an mèm tan. Lé, yo, fransman, hein, nou na pa kinzèn de shanson, mé toultan, tou lé zour lé nouvo. Dakor. Pratikman toultan, nou na in nouvo lèr, in nouvo zistoir pou rakonté. É le trik, sé ke, bin, sé sa le maloya. Le maloya, lavantaz, sé ke si ninport kèl afèr, ou gingn fé in shanson, ou gingn in afèr, é sa va vit, hein. Mi di azot, hein, la, par égzanp, hein, mi di, an moin d'in moi, bin, na fini ékri, bin, shakinn na fini ékri son shanson talèr. Donk, sa va vit é nou na in bon ti répèrtoir bien plin, koi. Mé sur sèn, nou fé pou linstan pratikman sis a sèt shanson. Nou sa pa pli loin pou linstan, pou pa, le tan ke nou mèt in ti trik dési, in ti toush ki atir le piblik. Pa zis shanté pou shanté, koi. Sé zis in ti miz an sèn, in trik ki fé plézir o zié é o zorèy osi. Parske défoi, ou bèz in shanson, i fé pa plézir o zorèy, koi. Ah oui, sa sé sir. La, i fé in trik pou lorèy sirtou, é lé plézan pou kan ou ékout, ou akrosh. Sinon, i sèrv a rien ke ou fé in afèr pou di ou la fé. Nou, nout but, sé pa sa. Fé in trik pou di la fé, sé pa Mamas Bay. Mamas Bay, sé vréman fé in trik pou atir le piblik é ke demoun i adèr, an fin de kont. Apré, ou koné, na demoun i èm, demoun i èm pa, hein. Apré, ou pé pa plèr tout le moun, hein. Mé omoin, déza, nou éséy fé in afèr déza ke nou fé avèk le kèr, koi. Dakor. Épi nou i èm anou, koi. Ah non, nou, bon. Bah oui, c'est quand même une bonne raison. Donc c'est le lien du groupe, quoi. Oui, tout à fait. Néna lamour osi avèk, donk sé sa ki fé la fors osi avèk. D'accord. Ah ben ça, c'est sûr. Peut-être David, il veut rajouter quelque chose ? Ah oui, Ali, ben, fo koz ali in ti pé. Ben, fo koz ali in ti pé. David, i mont, i désann. Ali, i mont, i désann, ben, li koz pa ditou, li. Ben justement, tiens, nou va parl in ti pé du titre Mamas Bay larivé. D'ailleurs, nou va fé koz in pé David, tiens. Alors, donk, mi néna in tit la an se moman, donk, Mamas Bay larivé. Alors, èske ou pé rakont amoin kan mèm listoir de la shanson ? Vo mié mi lès Rodolphe rakont, hein, parske la... Oté. Ay, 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 ay. Bon. Mamas Bay larivé. Ou vé mié vréman. Alé, moin, mi soutien, ouais, vréman. Non, soutien. Ouais. Non, la shanson lé venu justement pour faire un mémorial justement à toute l'histoire de Mamas. C'est-à-dire, té di, ben, la bann Mamas larivé la. Ouais, banna i fé dézord, konm té di momon, kisa i fé dézord dan fon la ravine. Ben, Mamas Bay, sé in pé sa osi, sé dir, ben, voilà, ben, nou vien sur sèn é nou vien montré ke, ben, dan le tan avan, ben, nou té zoué maloya, nou mèt sa an avan, nou fé, koman i di sa ankor, nou fé omaz a nout zansèt ki sort de Mamas é nou mèt lanbians sur la shanson. Donk, koman lé venu apré, sé, fransman, ben, lé venu konmsa, par maji, on va dir. Mèrsi granmèr ke la èd anou, justement, ékri sèt shanson-la. É voilà, koi. Donk, momon osi té la kan nou lavé fé. É Apré, sé lèr sirtou ke kan la ni la, bin, na voulu travay le bann parol é apré la ni koman, in, Joe. É tout le bann shanson i vien apépré konmsa mèm. Dakor. É zot la bos avèk kèl studio pou lanrozistroman du son ? Néna. Apré, le bann promié morso, la, anrozistré avèk Manoa, Manoa Prod. Manoa Prod. Voilà. Dakor. É lé proshin, bin, i dépan. Apré, nou, bin, o final, konm, Joe, i fé pa dé zour nou lé dan la mizik, on va dir, Joe. Avan, mi té fé dancehall, mi té fé raga, konm mon frèr. Joe, nou dé, nou na dé konésans kan mèm an matérièl, an dé ti konésans. Mi di pa ke lé pousé. Donk, du kou, nou la désid fé nou mèm nout, mont nout prop studio nou mèm é fé nout ti trik, koi, nout anrozistroman. É apré, si néna in trik nou gingn pa fé, bin, biensir, bin, mi va éksporté ayèr pou kèlkin i èd anou, mé de la, tout sak moin, nou gingn fé, bin, nou fé nou mèm, nou préfèr, mèm, na pa ke sa, mi di, mèm dan le vidéo, la vidéo, bin, néna marmay té la, li koz in bonpé, mé li fé in ta zafèr osi. Li fé osi la vidéo, donk, mi di, Mamas B osi, lavantaz, sé ke nou néna de tou. La vidéo, voilà, lé trè polivalan é si na bezoin fé in trik, bin, o final, bin, nou rann anou kont ke par nou mèm, bin, nou gingn fé, nou gingn fé. Nou lé otodidak. Otodidak, é nou éséy, koman dir, nou otoprodui anou, an fin de kont. Nou, donk, konm Rodolphe té pou di, donk, tout sak lé priz de son, bin, sé nou mèm ki fé. Alor, koz in ti pé, koz pré du mikro, parske donk, du kou, tout sak lé priz de son, bin, sé Rodolphe ki fé tout sa la. É apré, tout sak lé priz vidéo, imaz, sé moin ki fé tout le bann priz d'imaz, sa la, bin, zistoman pou la réalizasion du klip, voilà, ke lé an kour. Dakor. Donk le klip Mamas B la arivé, lé an kour. Ouais, voilà. Donk, ouais, sa, na fine komans tourn in parti, zistoman, nou fé in ti koukou a Diana Toav, ke la mèt sé fiy, zistoman, a dispozision pou Mamas B, fé in ti korégrafi dési la shanson pou nou, koi. Donk, du kou, in ti koukou ali é in gran mèrsi ali èk son bann fiy, parske fransman, banna la fé in super boulo. É du kou, mintnan, bin, lé amoin de travay dèrièr, zistoman, pou mèt in ti pé an valèr son travay é le travay son bann fiy. É sirtou, voilà, koi, fé kékshoz de bo pou lé zié é pou le moun noir, koi. Dakor. Èske ou pé dévoilé kan mèm le tournaz, anfin, lé diféran lieu du tournaz du klip ou pa ? Té, mé pou linstan, mi sa lès ali in pé sekré, on va dir. In pé sekré, dakor. In pé sekré, parske, bon, apré, mi di pa ou ke sé La Rényon, in. Tout la été tourné La Rényon, La Rényon, La Rényon. Mé mi vé dir aou ke, voilà, nou la éséy, an fin de kont, la sèn ke moin ma imaziné, sé vréman èt a lékstérièr, sé, na rien a voir avèk in trik intérièr konm dot klip i fé ou koi ke se soi. Nou la vréman éséy fé in afèr ékstérièr. Tout zafèr déor. Dakor. É lé prévu kan, le klip, la, du kou ? Té, bin la, mi, vréman, mi promé pa, in, mé moi d'oktob, normalman, nou éséy fé le maksimom pou moi d'oktob. Bon, bin, lé bon. Oubli pa anvoy pou Télé Kréol, in ? Ah non, sa sé pa in problèm, sa. Ou donn amoin le lien, moin mi anvoy, mé sa sé pa in sousi, sa. Bon. David néna. Ah, dakor. Ou té la révéyé li. Té dor la, gingn somèy. David néna, non, mi lé konsantré, mi ékout, é sé moin pèrsonèlman la anvoy David talèr la. Alor, lé konsantré la, pou rogard Facebook, i fo gard mon ti bébé la, la tras la tay dési, la, i fo gard, lé konsantré. Ma pou okipé, ma pou fé in pé konm, ma pou fé in pé konm Dani, voilà. É an plis, néna in bon ti dikton la, i sort arivé la devan mé zié, é mi pans ki pou èt bon osi pou Mamas B, sé : « Soyez patient, chaque chose arrive en son temps. Pas toujours quand vous le désirez, mais toujours au meilleur moment et surtout quand vous êtes prêt à le recevoir. » Sé sa, lé vré, sa. Sa lé vré, sa. Donk, mi fé dé zintèrvansion itil, fo dir, lé gars. Oui, ah oui. Voilà. Ou sèrv a kékshoz, oui, oui. Voilà, sé sa, sé sa. É pa si initil ke sa, finalman. Voilà, non, défoi, mi poz amoin la késtion, tu vois, mé bon, la, nou... Non, mi konfirm. Mi koz in bonpé, mé inkièt pa, défoi, i di bon zafèr, i... Ah, i fé bon zafèr, té, alor. Koman lèv lékim, tousa, lé zagrim. Di li. Té, on diré dan ékouté la ribrik talèr la. Oui, ékout alor. Eh, fo ékouté kan mèm, di ma pa ni la zis pou di mani, koi. Non, bin, sé bien, mé donn de bon konsèy, té. Oui, sa va, sa va. Ah, ouais, ti Dani fé lisaz brézilien dan son tèt semèn pasé. Fransman, le bon konsèy. Ouais, ouais, ouais. Excuse-moi. Non, lavé in pé plis shové ke sa, semèn dèrnièr. Ouais, sèlman in koup, sé 5 éro. Alor, voilà. Lisaz brézilien, kan mèm. Voilà. Bin, ékout, nou propoz aux auditeurs et aux auditrices de Kréol FM d'écouter le titre Mamas B larivé. Nou revien zis apré. Lé bon ? Avec plaisir. Allez, à tout de suite sur Kréol FM. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Kabèt Papiyon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Kabèt Papiyon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Allez, ça se passe en direct de l'hôtel Archipel avec Nana. Ça va, Nana ? Ouais, lé la, té, son lé pa mal, la. Mamas B l'arivé. Ouais, Mamas B l'arivé. Non, franchement, bravo, hein, lé bien. Mèrsi, bien, ti maloya. Voilà. Mèrsi. É sur la fin, nou atann justement Tati. Sur la fin, nou la pa fé atansion. Ah oui. Ouais. Ben non, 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 mi avoué, ma pa ékout la fin, eskiz amoin. Aïe, aïe, aïe. Mé onètman. Ah, dakor. Mé onèt, mé de tout fason, si son... Èske ou pé fé in ti kou an dirèk, la ? Ah, té sou zorèy, hein ? Ah, atann, mé mikro loin. Ouais. Non, la, mi bès le mikro. Le mikro, le mikro. Pas le micro. Le micro. Fatigué, je comprends, on comprend. Oui, bon, on compatit. Fatigué, j'ai pas beaucoup dormi, c'est pas de ma faute, hein. Ah ouais. Aïe, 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 doi la bina la. Ah, ou sa port plint la, David sa gouté. Néna in boug la sort dan son shanm laba, di, non. Non, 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 non. Pas l'alarme incendie. C'est juste Tati. À la Tati. Té, mé franchement, waouh, lé, té, ma pa in mo kouyon. Ah, lé énorm, ah non, la, lé énorm, i resanm vréman lé, konm oriental, la, lé trik oriental. Incroyable, Tati. Ah, danzéré, té. Mi viendré zis voir azot an live, in foi pou voir Tati fé sa. Zis pou Tati. Ah, zis pou Tati. Ah, nou, alor, mé mèrsi, non, sé zanti. Azot osi, non, si. Mé bon, ben, moin, mi vien rienk pou li, hein, rienk pou li, ben. Ben, au fait, i fo dir, sé la valèr azouté, hein. Ah ben, c'est vrai, c'est vrai. C'est la seule femme dans le groupe, donc oui, lé vré, lé vré, lé vré. Non, ben non, mé sé sa. Lé vré, lé koman mèm. Non, mé vré, lé vré, tout demoun i vien oir ali vréman. Ah, madam la, kan i dans la. Ah, i fout, ouais, i fout le faya. I fout faya, blablabla, hein. Fout le faya dan le klip. Dan le klip, èl i fout le faya ou pa ? Ah, dan le klip, si, ah, non, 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 ah, ben, lé bon, alor. In zoli parti osi dési li osi, donk, voilà, koi. Ouais, super. Ben, ma va partaz zot klip, alor. Ah, ben, justement, on va revenir sur Diana, ben, li la fé in parti pou travay avèk Tati an késtion. Banna la fé in super koré avèk Tati osi dési, pou justement montré se koté ansien ke li, li dans é se koté modèrn ke banna i fé. Donk, moin, ma trouv sa pa mal osi. Donk, du kou, mi di, ouais, lé intérésan de mèt sa an avan osi dan le klip, koi. Parske ou voi ke le maloya, lé konm tout stil de mizik, hein, li évolu. É donk, ben, la dans osi, ben, èl osi, èl éséy évolié la dans la, a son manièr osi. Donk, du kou, èl la voulu, Tati té la pou sèt parti-la, pou justement mèt aèl an avan dan se parti-la, dan Mamas B, koi. An tou ka, moin, pèrsonèlman, ma zamé antandi sa dan dot maloya, hein. Non, moin non pli. Sa ke li fé la, hein. Sa lé inik, sa. Sa, donk, la mi dékouv osi, la. Ah ouais, lé, lé dan Mamas B, i antann sa. Danzéré. Lé dépozé, sa. Ah oui, la, ah non, la, franchement, mi rogard otroman, madam Tati. Pa mal, pa mal, hein. Sé bon ? Ou pé reprann, bon, ben, dakor. Non, mé mi koné pa, mé mi di, bon, zot dé i devré pran shakinn in pano. Koman, inn i mèt koté rouz, koté vèr. Kan lé rouz, li koz, é kan li arèt, konm la sirkilasion, ben, konm si la rout, kan la rout lé kasé, la, parèy. Nou va parl du tit, Nout zistoir. Donk, nout zistoir. Alor, justement, sé koi zot zistoir ? Alor, la, sé mèm pa nout zistoir anou, an fin de kont. Sa, sé justement, ben, Mamas B la été kréé autour de ça. Autour de ça, on va dire. Dakor. Parske, justement, sé inn de nout kèr ke lé pa la, nout koris ke lé pa la, justement, Lucas, ke li la marié lané dèrnièr, é donk, li té vé fé in sirpriz a sa fitir fanm. Donk, li la ékri in shanson, É Eric, arèt kozé, le chef la arivé. Dakor, oui. Ah, Thierry, Thierry la arivé, oté. Le patron la arivé. Gard, ékout sa nou di, koz, koz bien, s'il te plaît. Eh, koz fransé. Je vais parler français. Oté, Thierry la arivé, oté. Ah, ou la vu ? Ouais, ouais. Ah, Thierry la arivé, oté. Thierry la arivé, la, la, la. Ah, la, Thierry la arivé. Hey, ah, Thierry la arivé la, sa fout do fé la. Thierry la amenn marmit manzé. Non, mi plézant parske dernié kou li la propoz anou manzé sa la, té super sinpa de sa par. Donk, pou revnir a listoir de Mamas Bay, donk, an fin de kont, le tit nout zistoir, sé listoir de Lucas é Ophélie, on va dir, Ophélie, sé sa fanm. Donk, li la voulu retras son istoir atravèr se maloya la. Donk, li la ékri. Mé kom mi di aou, li la ékri, li la ariv dovan nou dé Rodolphe, avèk sink paz kayé. Mi di ali, bin, koman i fé la ? Li di amoin, bin, sa sé mon zistoir. Donk, nou dé Rodolphe, nou la pran in nuit pou kontrakté in pé tousa. Ouais. É mèt lèr dési pou zistoman èt pré pou le zour le mariaz. É donk, di kou, bin, nou la travay nuit é zour dési nou dé Rodolphe pou donn in rézilta. É donk, voilà, bin, la donn nout zistoir. Nout zistoir, ouais. Donk, voilà. É le klip, parske nou néna in klip dési, non, lé an kour. La, tousa lé an kour, parske nou, nou la privilézié plis le koté studio avan tou, zistoman. Dakor. Fé tout le bann priz de son studio avan tou. É apré, bin, nou anvizaz de fé le bann klip. Dakor. Du kou, zot sa pa dévoil amoin kan mèm le tournaz, le sénario. Mé le sénario, bin, lé kom dan le zistoir. Nou sa éséy vréman reproduir le zistoir. Ouais. Parske le zistoir, i dat de, té, kan mèm, in ti 7 an. 7 an. Ah ouais, 7 an kan mèm. Sèt ané fé 8 an. Bah oui. Ouais, parske banna la gingn in mariaz sèt ané, bon anivèrsèr, banna, an pasan osi. Donk, ouais, mé apré, mi di aou, sé in istoir dopi lisé. Donk, mi sa éséy vréman retrouv in sénario dopi banna té lisé, zot amourèt de lisé, pou ramenn azot ziska zordi, on va dir. Mé apré, ou koné, pa tout shoz lé fasil. Donk, nou, Mamas Bay va éséy de trouv in altèrnativ pou zistoman retras sèt istoir-la an vizièl, on va dir. Dakor. Nana, i vé razout kékshoz avan nou ékout le tit ? Non, non, parske... La pa mèt son karton vèr. Non, non. Non, mé lété pasioné, par kont, lé intérésan kan mèm, sak ou di, donk, non, mi na rien a razouté sèt foi-si. Bon, bin, bon, bin, nou dékouv le tit, Nout zistoir, é nou revien zis apré. Alé, alon. Alé, tout de suite sur Kréol FM. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains. Spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. La résidence hôtelière L'Archipel vous accueille au cœur de son oasis. Avec ses 66 studios et duplex de une à cinq personnes, équipés de kitchenettes. Avec une piscine de 350 mètres carrés, venez profiter des formules journée détente, en famille ou entre amis. C'est aussi un brunch, un dimanche sur deux. Soirée karaoké, cours d'aquapalme, animation enfant pendant les vacances et plein d'autres surprises. Pour toute demande, un seul numéro, le 02 62 24 05 34. 02 62 24 05 34. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Villa Delisle à Saint-Pierre en envoyant détente, DETENTE, par SMS au 80 90. Détente par SMS au 80 90. 20 heures, 22 heures, 20 heures, 22 heures, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour avec Nana. Ça va, Nana ? Toujours. Ça va très bien. Ah, dakor, la di amoin koz plis ziska 22 heures, mé... Non, ben, kan mèm, té, mi pé pa fé sa aux auditeurs et aux auditrices. Bon, voilà, nou la u kan mèm in vizit, hein. Oui, passage de The Boss. The Boss. La sézi aèl in pé, mé bon. Èl i transpir la. La, i san lodèr transpirasion, hein. Ah, Bizao, Bizao, Tarzan. Non, non, mé la fé plézir, nou la fé kèlk foto é tousa, donk lé sinpa, lé bien k'ou voi, voilà. Sa sé dé bos ke lé inpliké, la félisit osi Mamas B, mé mi pans ke zot lété kan mèm kontan. Ah oui, non, mé ali, de tout fason, toujour fé in super travay pou nou, donk mèrsi ali pou sak li fé pou nou osi, hein, parske li la pa mal invit anou dési bann trik, donk cool, mèrsi, mèrsi. Alor, aou néna la tandans a koz loin di mikro. Non, mi èm pa tro. Mi di aou, konmsa shanté, mi koz loin di mikro, mé ay, ay, ay. Konmsa pa shanté la, mé mi koné pa mikro la, moin. Ah. Bin, donk, sé pou sa. Bon. Mé bon, la lé myé, la. La lé myé, la. La lé bon, la tout domoun i antann. Bin, lé bon. Bon, du kou, ou vé rajout in trik avan ? Non, sé bon, ou pé kontinié. Ou sa domann amoin sa a shak foi ? Non, bin, non, parske sé la mèm longèr. Li lé poli, li lé poli. Non, mé sé bien, mé ou na rézon, ou pé. Li lé poli. Mi otoriz aou de fèr sa toultan. Non, parske dot ribrik ou, voilà koi, dot ribrik ou lès pa moin la parol, an fèt, li zap amoin. Donk, voilà. Bin, ah, dakor, donk, li oubli aou. Li oubli amoin, koi, bin voilà, é ou fé out galan. Bin, ou lé zanti, ou lé zanti, ou lé zanti marmay. Voilà, koman i di, in gentleman ? In gentleman, oh là là, sé le gentleman de Kréol FM. Non, mé atann, parske néna la sirèn, néna le gentleman. Ah, dakor. Oui. É la David. Sans oublier David. Sans oublier David. David, mi pans ke li fé parti de sèt émision. Lé pa posib. Ah oui, la, ah oui, la, mé mi pans k'i fodra mèt ali ko-animatèr osi. Oui, ko-animatèr, voilà. Ah oui, parske lé pa posib, hein. Ouais. Ah ouais. Non, lé vré, lé, ouais. Sé pa in movèz idé, hein. Voilà. Mé bon, mèt ali dedan. Voilà, nou mèt ali dedan, nou. Mé oui, inkièt pa. Kan na pi, non, ankor. Mé oui, exactement. Alé, nou va parl kan mèm koté sèn, hein, parske zot la di amoin ke week-end proshin, zot i partisip a in festival, sé sa ? Oui, an fin de kont, na le festival Lokakaf, mi kroi. In trik konmsa i apèl, festival maloya, justement, ke i fé su Sin-Benoi. Donk, du kou, nou té invité pou ni zoué laba, bin, se samdi, parske an fin de kont, le trik, sé su dé ou troi zour, mi kroi. É donk, du kou, nou, nou zoué laba le samdi a 20 èr. É voilà, koi. Donk, kèl koté de Sin-Benoi ? Bra Fizi. Ah, Bra Fizi. Mé apré, égzaktoman ousa, mi koné pa. Moin, mi avann koman l'ashté. Ah bon, parske la ashté, la. Ouais. Mi avann koman l'ashté, ouais, la di amoin sa konmsa. Mi fé le bon téléfone, mi fé pa le téléfone shinoi, ou konpran. Donk, moin la di amoin sa. Apré, si nou na plis d'informasion, bin, suiv anou dési nout paz Mamas B, konmsa nou va gingn mèt in ti piblikasion la-dsi pou donn azot landroi égzak ousa nou zoué se samdi. Dakor. É dot sèn prévi, anfin, ke week-end proshin ? Apré, pétèt an novanm, nou néna in ti sèn su Sin-Lwi, normalman, ouais, Chalamine, su, bin, justeman, lé violans fèt o fanm. Donk, laba osi, la invit anou, ni fé in ti sèn laba. É apré, mi pans ke, bin, va suiv apré, su moi de désanm. Bin, apré, fin novanm osi, bin, justeman, nou néna in, mi koné pa si ou otoriz amoin di sa, parske nou néna in festival de kizomba, ouais, La Rényon. Oui, oh. É donk, du kou, bin, lorganizatris, Véronique, la invit Mamas B, justeman, a akéyir sé zartis ke i sort de lékstérièr, on va dir, sé ke dé dansèr d'ayèr ki vien isi. Mé sak lé bien, la fason èl la fé, sé ke èl la propoz banna de vnir aprann nout kiltir osi. Donk, du kou, le maloya. Donk, èl la propoz a Mamas B de vnir akèy banna a laéropor é fé in ti konsèr pou banna, é osi nou sa donn banna in ti kour de maloya osi, aprann banna lé baz du maloya. Donk, voilà, koi. Ah, sa sé bien sa. Donk, nou va éséy éksport in pé le maloya a nout fason, alor. Donk, voilà. É sirtou, si mi rajout, in, le maloya, mi koné pa si zot i koné in ti pé l'afro house, la kizomba, lé in pé lié, tousa. É mi trouv ke l'afro house lé trè lié o, anfin, i resanm pa mal o maloya. É mi pans ke nou sa éséy, mi koné bien, éséy fé in ti trik par rapor a sa, maloya, afro house, ki pouré èt pa mal, koi. Ah oui, i fo. Donk, si sèt i èm bouzé, bin, i vé retrouv anou déza pou bouzé sur sèn, bin, zot va retrouv pétèt sa, ki sé. Ba oui, sa sé nout bann, koman i di sa, sé nout bann ti toush pèrsonèl ke, a lantrènman ke nou mèm nou travay é ke, bin, tanzantan, bin, si in kou d'foli sur sèn, ti pé, ah, on fé sa konmsa, nou lé konmsa, an fin d'kont, nou inproviz. Bon, apré, pa késtion de, ouais, la, nou inproviz osi. Na dé shoz ke lé kalé, mé na dé shoz osi lé inprovizé. Donk voilà, sé du Mamas B. Voilà. Ah bin, sa sé sir. É koté mizik, anfin, nou, toujour koté mizik, in, èske néna in album an préparasion ? Èske néna in single ? Kosa, Anfin, mi vé savoir zot projé, bin, pou sèt ané, anfin, on va dir pou sèt fin d'ané 2018, on va dir, kosa zot néna prévu, an fèt ? In album, alor, oui, oui, voilà, sé Rodolphe. Parske mi koné, sé Rodolphe. Parske o débu, donk, o débu de l'interview, justeman, zot néna in répèrtoir. Èske sèt répèrtoir-la, justeman, èske lé fé pou in album ? Ou koné, mi èm fouyé, moin, mi èm okipé, moin. Ah, mi oi, mi oi, bien sûr, bien sûr, i fo. I fo, i fo, mé i fo. Non, nou souèt justeman fé in album avèk déza lé son ke lé déza koni, ke nou fé sur sèn sirtou, hein, ke lé pa forséman koni par tout le piblik, mé ke nou la déza fé sur sèn. Nou souèt fé sa, é apré, avou ke nou koné pa ankor koman tourn ali. Èske nou rajout dé trik ke pèrsone i koné ou pa ? Bon, mi koné pa ankor koman tourn ali, mé an tou ka, sak lé sir, sé ke néna in trik va sortir, néna in album va sortir. É an fonksion de le tan ke nou akord anou a fé sa, parske fo dir osi ke sé du tan tout sa, hein. Sé pa, nou donn anou in ti tan pou fé, mé sé du tan de kréé in album, donk, ah oui, sé voir koman an fonksion le, anfin, koman, an fonksion du tan ke nou néna, fé in album, pétèt tou lé zan ou tou lé dé zan, parske, déza, dan maloya la, lé tèlman, na tèlman a dir ke lé difisil de dir ke nou sa fé zis in trik. Parske sirtou dèrièr, nou na pa rienk anou, na la zénérasion dèrièr osi i vé suiv anou. É zot i inplik azot d'une certaine façon, é ou voi ke sé pa, na in anvi de kréé é de produir, bin, plizièr shoz, koi. Donk, apré, apar, voilà, le maloya osi, mi pans ke mon frèr osi, li voudra fé son album, donk, pétèt ke nou va travay la-dsi. Amoin osi, bin, si mon tèt i blok in kou, bin, mi fé mon album, parske Mamas Bay osi, dan tout sa la, néna son, shakinn néna son ti but pèrsonèl osi. Eric osi va sort son album, pa, non, mi kroi pa. Bin, an tan ke DJ, va fé in ti mixtape kizomba. Bon. Donk, ouais, ah, voilà, non, Mamas Bay, déza, non, an rèstan dan le maloya, oui, nou va kréé, nou va sort, nou va ponn in trik ki va sortir. Nou koné pa kosa sa va doné, mé va sortir. Lé an konstriksion, ya. Le zèf la ankor dan la poul la. An tou ka, sa sorti. Sa sorti, hein. La kok la, ankor an formasion, i pran lélan. An formasion. I pran lélan, i pran lélan. Le jenn dèf lé la, li, mé voilà, koi. I pran lélan, i pran lélan. Karéman. Bin oui, parske bin, intérésan. Ouais. Ouais, bin, apré, mi vé dir, anou, bin, anou, nou éséy gard in pé koman i spas osi, koman le monn de la mizik i évoli. É donk, du kou, apré, nou na, anfin, moin, mi néna in kamarad, Pascal Mangalor, anfin, Pascal Brett, plito. Sé in maloyaman osi, ke lé pa mal de tan su la rout. É li, li la konsèy amoin de, zistoman, bin, mèm si nou néna pa mal de tit, bin, tanzantan, ponn in ti, zis pou dir ke la lès in tras sirtou, sé sirtou sa, pou lès in tras de pasaz, kan la ou la pasé, kosa ou la fé. Parske apré, dé, koman dir sa ? Na dé pèrsone ke, kan va invit aou, ni zoué ou shanté, bin, va domann aou èske ou néna in album ou in trik konmsa pou prézanté. Donk, du kou, sé sirtou pou se koté-la osi ke nou vé fé sa, koi. Dakor. É mi fé in ti koukou Pascal Brett, an pasan osi avèk Olivier Arras. Ke nou koné trè bien. Osi ki pas, bin oui. Ke voilà, koi. Fé in ti koukou osi, bin oui. Lavé pa romark ali, mé bon, voilà. Alor, du kou, nou pé rotrouv azot sur Facebook égalman, donk sur le Facebook de Mamas Bay, sé sa ? Exactement, nou néna in paz dédié à nos prestations, à nos futures prestations. É, bin, la paz tou sinpleman Mamas Bay. É, bin, si zot i vé rotrouv anou, tout nos actus, lé souvan la-dsi, koi. Ah bin oui, de tout fason, na rienk sa mèm pou linstan, ouais. Alor, zistoman, koman i apèl le non Mamas Bay ? Pétèt, Mamas Bay, donk M A M A 2 S, atann, Mamas, 2 S, apré B. Apostrof, non, apostrof B. Apostrof. Sé apostrof B, hein, sé sa, hein ? Apostrof, ah, sa mèm, apostrof B. Je confirme, c'est bien ça. Ok. Dakor. Moin, mi sort èm la paz la. Dakor. Ah bin, mèrsi. Mi sa partazé, mi sa partazé. Zistoman, bin, su la paz la, konm ou pé konstaté ke néna in logo. Donk, Mamas Bay néna in logo. Néna in logo. I rosanm in yab dési, solman. Bin, sé, bin, in yab pou fé maloya. Bin, pétèt, bin oui, vi son pat, hein, sé in pat. Atann, mi sa look. Pat zone. In pat zone. Mi sa looké, mi sa looké la. Non, look, look, Mamas Bay avèk in apostrof. Apostrof B. Ah, é na oubli di ke la kréasion de se logo la osi na in istoir. C'était fait par une artiste qui, justement, fait partie de Mamas B aussi. De Mamas B aussi, ouais. Donc voilà, tout ce qui dit création artistique, on va dire illustratif, illustration. Ben, na in artis ki fé sa, nou, prochainement, peut-être, voilà, Achan, voilà. Achan, Achan. Achan, big up Achan, bonsoir Achan. Donc, li fé ses œuvres é li dévlop sa, li dévlop dé troi truk pou nou, donc, mèrsi ali, mèrsi. On diré ou la ékout anou dsi internet, la. In ti koukou Achan. Koukou. Achan èk son bann sèr osi, ki ékout anou, son momon, momon osi. Voilà, tout le monde, quoi, ki ékout anou. Big up. La di, big up, big up. Big up. Big up. Alors, justement, parske mi sur la page Mamas B, Mamas B, justement, néna Nana, ke lé bien konsantré, an tou ka, hein, sur la photo. Oui, ben non, Nana, enfin, moi, c'est une photo animée, hein. Oui, photo bien animée. Bah non, Nana, la photo, et moi, mi lé antrin regard le truc de couverture, là, le film de couverture, parce que tout était photo de couverture, sa la, sé in film carrément. É mi lé konsantré sur le ti marmay, sa la parlé talèr la, li donn pa kéni. Ah non, li défoul. Ah oui, li défoul, hein. Li défoul. Ben, alor, li, sé di pa li, konm i di tonton, hein. Tonton i di sa toultan. Di pa li, in semèn ou dé semèn avan, néna in sèn, hein. Ay, ay, ay. Tou lé zour, li vien oir aou. Sé kèl èr ankor ? Li paré in zistoir avèk li. Ay, ay, ay. Quelle heure ? Ah, tu m'as dit quand ? Ah, d'accord. Et au fait, tu m'as dit quand ? Ah, d'accord. Fodré fé in shanson pou li. Ah oui, non, mais en fin de compte, ben, justement, après, ben, nou, ben, après, dan Mamas B, konm i di, nou éséy fé partisip tout le monde. Donk, nou la kréé in medley ke tout le monde i éséy shanté, don li osi. Ouais. Donk, li shant son ti shanson. Mé kan li shant, ben, ou oi ke li shant avèk anvi, li shant avèk kèr, li shant avèk amour, li shant pa pou fé sanblan, zis pou dir ke li té ni in mikro. Mé li la investi pou in ti marmay, ben, pou listoir, li la komansé, kan li la komans avèk nou, li té zoué triang. Donk, du kou, bon, di, triang té tro vay pou li. Ouais, triang té tro pti, parske la, mi oi lé zafèr, é donk, du kou, li di amoin, li di amoin, Eric, tu sais, parske li parl in ti pé fransé, tu sais, moi, je voudrais changer d'instrument, hein. Mi di ali, oui, mé sé pa parske ou zoué dan in ot instriman ke ou sera pli inportan. Mi di, qu'importe l'instrument ke ou zoué. Non, mais moi, je veux bien essayer le satiyab. Mi di, ben, lé bon, nou va mèt ali dési. Ben, ma trap lé dé bagèt, ma donn ali. Ben, lé konmsi ke lo marmay, li té ni èk lé dé bagèt dan vant son momon, dépi dan vant son momon, li la zoué sa. Ben, ziska zordi, ben, kan mi gard ali zoué, ben, li épat amoin. Mé li fé pèr amoin parske shak instan, li pou di amoin, li shanj. Ma pèr bientô, li va di amoin, je suis fatigué. Je veux changer. Ben la, si son, li vé zoué roulèr, li va trouv in kamarad pou li. É parèy pou Mathéo osi, ben oui. In ti koukou, Mathéo, in ti karaktèr osi, ben, li osi, in ti karaktèr bien korsé. Shakinn na son karaktèr dan Mamas B, mé sa, lé dé ti pli jenn, on va dir. Ben, sé son frèr, an plis. Ben, sé lo frèr, ben, parèy, ali osi, kan li zoué la, moun-la, défoi, ma pèr i grenn lo tol si lo sati, tèlman i tap for. Tou lé moi pou son bagèt. Mi di aou, ben, mi zir aou san manti èk zot, ma fine ashté omoin kat pèr bagèt pou lo bann marmay. Soi la pèrd, soi la kasé, soi, mé toultan, moin pou di banna, ramas zot instriman. Oui, oui, Eric. Mé kan i fé in kont, i oubli oubien i la pa amené. Mi di, ben, koman i fé ? Li di amoin, non, ben, sé pa grav, va ashté dot. Mi di, ben oui, fo ashté. Li di amoin, ben oui, ben, on va ashté dot. Li di, ben, donk, voilà. Ah non, mé lé bien, lé intérésan, hein. An tou ka, néna, sa t'atir pou défoulé osi, ti la. Ah, oui, oui, sé moin mèm sa. Ah, té, ben, la pa manti, hein. Apré le la, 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 néna la dans, lé pa mal, an tou ka. Ben, lé trè intérésan, zot paz. Mi invit tout le monde à aller, hein. Nou rapèl kan mèm le nom de la page. Donc, Mamas B, M A M A deux S apostrophe E, comme dit Rodolphe, B. Donc, é mi invit azot a partazé. Moin, an tou ka, ma déza partazé sur mon Facebook. Mèrsi, sé zanti. Voilà, avec un joli sourire. Ah là là, un smile. Nou voi le sourire en live, nou. Ah oui, depuis tout à l'heure. C'est bon, Dadi, tu peux reprendre. Ah, bon, voilà. Bon, il est presque 22 heures, justement. Alors, avant de finir l'interview et de l'émission également, èske zot i fé in ti a cappella ? Bon, sa va. Mé sa, pa de problèm, sa, pa de problèm, sa. Pa de problèm. Bin oui. Bon, bin, lé bon, alor. Kosa, avèk le tit Mamas B larivé, ou sinon, nout zistoir, ou sinon, zot i vé shant in ti répèrtoir ke zot néna tan sovgardé sekrètman. Non, nou va fé in ti Mamas larivé. Mèm, oubien sinon, na lès Rodolphe, Rodolphe a lonèr se soir. Ah, non, nou va, na lès ali, li la ékri in ti shanson, zistoman, pou bann marmay gayar, konm i di. Donk, na lès ali shant son ti shanson, na akonpagn la dsi. Bon, bin, lé bon, alor, pa de problèm. Lakèl ankor, sa ? Ou di amoin kisa i lé. Bon, nou fé sa ? Parske na plizièr kan mèm, mi présiz. Nou sava, in ? Alé, alon. Ou di amoin kisa i lé, bann marmay pou zoué tèr la. Na poin la limièr, na bo fénoir, bann marmay i donn pou alé. Ou di amoin kisa i lé, bann marmay pou zoué tèr la. On diré bann marmay gayar, té banna té pou shanté. Oh, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Oh, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Oh, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Oh, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Ah, tap la min si ti vé dansé, gayar. Donn la fors, zoué maloya. Oh, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Ah, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Oh, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Oh, kisa i lé, bann marmay la ? Marmay Mamasa. Oh, ousa i sort, bann marmay la ? Marmay Mamasa. Oh, kisa i lé, bann marmay la ? Marmay Mamasa. Oh, ousa i sort, bann marmay la ? Marmay Mamasa. Oh, kisa i lé, bann marmay la ? Marmay Mamasa. Oh, ousa i sort, bann marmay la ? Marmay Mamasa. Oh, kisa i lé, bann marmay la ? Marmay Mamasa. Oh, ousa i sort, bann marmay la ? Marmay Mamasa. Oh, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Ah, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Oh, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Oh, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Ah, tap la min si ti vé dansé, gayar. Donn la fors, zoué maloya. Oh, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Ah, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Ah, tap la min si ti vé dansé. Donn la fors, zoué maloya. Até ! In ti la capella, ou la di. Ah ouais. Kréol FM. Kréol FM. Ékout aou. Ah, an tou ka, moin la bien émé, hein. Ah. Mèrsi. Mèrsi, Rodolphe. Mèm la fin, hein. Ah, mèrsi, Mamas B, mèrsi. Franchement, mèrsi. Rodolphe, waouh, super voix. Même les chœurs, hein, les gars, i asir, hein. Ah oui. Yes. Ah, pas mal, hein. Nou éséy. Nou éséy. Non, non. Nou lé pa, voilà koi, nou fé sak nou pé déza avèk le kèr. Nou fé konm nou gingn avèk, voilà, konm i di, toujour avèk le kèr, le kèr, le kèr. Donk, voilà koi. Bah, il faut jouer avec le cœur quand même. Ah oui, sa sé sir, hein. Bon, zoué pa avèk le kèr. Mé non, mé ouais. Fo pa zoué, ben, sa mèm, la, voilà, zot la bien konpri. Ouais, il reste quand même quelques minutes sur Kréol FM. Alors, avant que nou termine vraiment l'émission, èske zot néna dé mésaz a fé pasé ? Té ben la, franchement, té ben, mi pans ke lésansièl de nout mésaz lé pasé, mé si nou pé kontinié, ben, déza, mèrsi Kréol FM d'avoir invit anou. Mèrsi a tout lé zoditèr é zoditris d'ékout anou. Apré, bien sir, bien sir, ben, tout le moun ki suiv anou, tout la fami. Fé in koukou, ben, tout mon bann sèr, mon frèr, sak i ékout, bien sir. Ma mèr, madam ma mèr, ma kopine, é ma ptit fiy osi, la boté. É voilà koi. Apré, nou fé in koukou a tout le moun, tout le moun vréman, hein. Nou insit azot a ni suiv anou, Mamas B, ni dékouv anou, parske nou vé vréman partaz nout maloya avèk La Rényon, vréman avèk La Rényon. Vréman mont anou, ben, nout savoir-fèr é nout savoir, koman dir sa, nout fason de fèr maloya. Parske nou di pa ke lé diféran dé zot, mé nou éséy fé a nout manièr. Voilà, le message est passé. Ah ben, moin, sak mi èmré dir, sé, ben, mon ti frèr la fèt résaman son anivèrsèr, ben, ah oui, ben, bon anivèrsèr, joyeux anniversaire Boris aussi, Didi. Ah, Didi. Sé, i fo pas le mésaz, mi pas le mésaz. Ben oui. Donk voilà, é ah, sé anivèrsèr son fiyèl, vas-y. Ah oui, néna ma fiyèl osi, ben, mé koi, i marsh pa, koi. Si, i marsh, si, hein. Mi antann pa, sé pou sa. Non, voilà, donk mi souèt anivèrsèr a ma fiyèl, Léane, mavé di èl ékout lémision, donk mi èspèr èl i antann, donk bon anivèrsèr a toi, ma chérie. Mi pans fine gingn somèy, la. Sé mignon. Non, ékout, Mèrsi, parin. Non, lé mignon, hein, i mérit in happy birthday. Non, mé Boris, Didi. Anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Didi. Joyeux anniversaire. Waouh. Bon, mi préfèr maloya par kont, hein. Mé té pa mal, té pa mal. Nada, nada. Fé maloya, joyeux anniversaire. An vèrsion maloya. Lé gars i fé, na fine fé, na fine fé. Sa va fé apré, sa. Inkièt pa. Fé. Ouais, té, mé, non, sak mi èmré rajouté, ben, té, ben, voilà, konm di Eric, suiv anou, nou, sirtou, nou éséy partaz nout bone imèr, nout prézans, nout maloya. Sé in pé tout sa, hein. Sé nou, sé Mamas B. Sé Mamas B. Donk, vien suiv anou, nou éséy fé avans lé shoz dan le maloya, donk èd anou, soutien anou, é voilà, koi. É in ti koukou a ma shéri osi ki pran la rout, ki sava la, ki, je suppose, ki m'ékout. J'espère, hein, tu m'écoutes, hein. Donk, gingn bèman, sinon. Ouais, gingn bèman, hein. É a ma fami, bon, kom tout demoun, hein, ma fami, é a ma momon ki lé prézan a koté de moin. Bah oui. É moin, é mi di azot, hein, fanm la, i sort loin. Ant nou, hein. Ma momon i sort loin, mi di sa souvan, hein, mé li sort de trè loin. Donk, moin, mi éspèr ke li va suiv anou ankor. Mi di pa azot kosa la, kosa ariv ali, li sort, an fin de kont, li sort Mada. Mé mi plézant, hein. Non, li sort de trè loin. Mé voilà, koi. Donk, mi éspèr ke li sera toujour la avèk nou. É si ou na kékshoz a razouté, momon, bin, mi lès aou le mikro, ma fini. Voilà. Ben, merci beaucoup à Kréol FM. Et puis, ben, passer un petit coucou à tous les amis et les personnes qui reconnaissent à moi en tant que Tati, en tant que danseuse de maloya du groupe Mamas B. C'est tout mon groupe de Zumba. Ah. Sé pou sa li na lénèrzi konmsa. Sé pou sa li na lénèrzi konmsa. Zumba. Ah oui. Ali lé konm la pil, li, kan ou la sharz ali le matin la, in zourné, li sava, kan i ariv 6 èr le soir, son mor pili, hein. Ah, pili, hein. Dakor. Ben, voilà, mèrsi azot d'avoir ankouraz amoin é moin, mi di bann demoun ke lé malad, fo mèt de koté la maladi é anvoy azot sur ot shoz pou sort de la, koi, sort dan le li. Ah oui, sort dan zot li. Voilà, sort dan le li. Mamas B i fé sort azot dan zot li, ah oui, sort dan le li la, parske si ou sort pa dedan, ben, zamé ou va sorti. Fo ou di, ben, fo ou sort, fo ou gingn sorti. Ou di, ou gingn, ou gingn, ou gingn, fo éséyé. Voilà. Merci, allez, au revoir. Il y a pas de problème. Allez, kisa pou ankor fé pas mésaz, du coup ? Boris. Didi. Didi, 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 allez. Merci à vous tous qui nous écoutent. Je parle en français avec vous, comme ça tout le monde me comprend. Oh là là, il commence en français. Eh, il commence français. Aujourd'hui, ben, j'ai passé une super journée ici à la radio. Avec, la, le soir, hein. Ou la rès 2 èr de tan. Mais voilà, il faut que je toi. Et Faut mieux koz kréol, Didi. Mais le mot bien, bien en créole. Merci. Ou koné k'an fransé, an kréol, le soir, sé parèy. Eh bien, si zot tout, é fé amoin plézir d'èt la é de rakont azot listoir Mamas B. De tout fason, bientôt nou retrouv. É amoin, avèk mon koté artistik moin mèm, é ben, voilà koi. Le group Mamas B, la fami, toujour soudé konm lé sink doi de la min. Yes. Et après, ben, on aura des concerts à vous présenter. J'espère que vous nous suivrez. Ouh là là. Le français la repris le dessus. Le naturel revient au galop. Passez une super, passez une super soirée. Merci à vous. Bon, merci en tout cas, le groupe, Mamas B. Bien ri èk zot, hein. Ah oui. Merci, merci. Mé voilà, suiv anou é nou néna in ti nafèr isi sur YouTube, Mamas B. Donk, ézit pa alé zèt in ti kou d'èy dési nout bann divèr prestasion ke nou la fé. É voilà, apré, vien, vien, vien oir anou, vien oir anou. Nou, insit azot a ni oir anou. É donk, voilà, koi. An tou ka, mèrsi Télé Kréol. Fransman, nou la pas in super moman avèk zot. Oui, mèm le boss la pasé, ou la vi ? Ah oui, le boss. Le boss, ouais. Moin mèm, mi té atann pa li, mé super. Moin non pli. Big up. Ah, moin ankor moin. Big up le boss, konm i di, hein. Voilà. Donk, mèrsi ali d'avoir akèy anou. Mèrsi Dani. Mèrsi a la sirèn. La sirèn. Ah, ou di pa li sa. Sa pran labitid apré, la. É voilà, koi. É mèrsi l'Archipel é mèrsi a tout. Mèrsi, ouais, mèrsi a David. David, oui, David, té mont, té désann. Le co-animateur de, ah oui, ouais, de, koman i apèl lémision ? Bientôt, la, i ariv, la. David Show Night. Non, Night Show. Night Show. Night Show. David Night Show, karéman, David Night Show. Ah oui, karéman, nou donn le non, la. Ben, Mamas B va gingn pli souvan, la. Voilà. Piston. Ben oui, pi voilà sa. Donk, voilà, koi. OK, ben voilà. Mèrsi a tout. Mèrsi azot d'avoir ékout anou osi. Ouais. É voilà. Bonne soirée tout le monde. Voilà, à retrouver. É nou artrouv très prochainement, mi èspèr, Inch'Allah, amin. Voilà, retrouvez donc le replay de l'émission, donc, sur YouTube la semaine prochaine. Ah, OK, voilà. Cool, cool. An tou ka, ben, mi lès azot, hein, parske lé kan mèm 22 èr é 4 minit. Ah oui, ben la, lé lèr, la, lé lèr pou rann lantèn a Kréol FM. Nana, nou retrouv le 30, du coup, donc la semaine prochaine, ou lé pa la. Ouais, mais on va entendre toujours ma belle voix, hein. On va entendre toujours ta voix quand même. Ouais, ouais. On a préparé une bonne rubrique, là. Oui, ah, toujours, toujours, parske mi lash pa, moin, mes dames, hein. Voilà. Semaine prochaine, nou akèy Chloé. Donc, Chloé, une belle artiste qui vient d'arriver, donc, sur les ondes. Et ben, nou akèy aèl, enfin, moin, mi akèy aèl, justement. Donc, dimanche prochain, à partir de 20 heures, ici même à l'hôtel Archipel. Ah, ok, bin, na poin de sousi. É amoin, mi di azot, bin, mi rotrouv azot fin du moi. Bin, fin du moi, lé bon. Yes. Nou sera à l'hôtel Villa de l'Île, à Saint-Pierre. Ouais, super, pas de problème. Bon, alé, nou lès lantèn. Nou rotrouv, Nana. Nou rotrouv. Bonne route, Mamas B. Allez, bisous, bye. Bonne route à zot osi. Ciao, bonne soirée. Ciao, bye bye. Ciao.